Lagèe nyan 10 boh dayah roh geujak ulama. Akhé nyan meudoa keu geutanyoe, 10 boh dayah meudoa ngon. Hinoe meudoa, i Pala Leugeue meudoa, di Abu Kuta Krueng, mandum meudoa, aneuk tanyoe na 10 boh dayah. Oh, kok mantap lagu tanyoe lam kubu. Ka keudroe teuh meunyoe na jaringan wifi, meu'en Facebook tenang nyaman. Awet-wet tila keudroe teuh lam kubu. 10 boh dayah meudoa. Wajéb ibadat jih ngon ibadat-ibadat sunat. Meunyoe meunan umat Muhammad ibadat ubit, tapi pahala leubeh rayeuk daripada ibadat-ibadat umat laén, maksud lôn ka ureueng laén, umat-umat Nabi laén. Ci neukalon umat Muhammad geupeurayeuk pahala Tuhan. Saboh rakaat taseumayang bak Masjidil Haram, lah saban lagèe 100.000 rakaat meuseujid laén. Saboh rakaat. Saboh rakaat lagèe 100.000 rakaat meuseujid nyang laén. Man saboh rakaat. Pane peue seumayang man saboh rakaat, ka witir teuka. Ya kan? Paleng ubit nyoe tajak u haji nyan keu dua rakaat seumayang. Hai sunat tahiyatul masjid dua rakaat, ka lagèe 200.000 rakaat. Saboh rakaat bak Masjid Madinah lagèe 1000 rakaat meuseujid laén. Meunyoe dua rakaat, ka 2000 rakaat. Meunyoe roh 10 goe taseumayang 20 rakaat, dubna pahala. Taseumayang bak Masjidil Haram 30 rakaat, dubna pahala. Nyan meunyoe dubna neuju tajak-jak umrah keudroe teuh tawoe lé keunoe nungku dak kureueng-kureueng sunat bacut ka jeuet. Tayue lé ureueng hana seumayang duha, bèk ka pike keu kèe-kèe ka na tai nikah ju ka seumayang keudroe. Ya, beuna nungku. Ya, nyan konsep beu-o ibadat. Ha, nyan meunyoe tanyoe beu-o ibadat, beudôh jak u Tanoh Suci. Oh, beu-o teungku ibadat inoe gampông, supaya ngat mangat tawoe bak Allah kiban. Na cara lom bak lôn. Manök beuleueng. Neumanök beuleueng. Ha, ék lé, hai teungku meutuah nyoe jép ma piton. Beuna aneuk miet ju paleueng ubit meu-10 boh aneuk miet. Watèe na aneuk miet 10 boh, tajok ju bak dayah. Cara jih bèk meusapat. Cara neujok bèk meusapat, neusipreuk aneuk miet lagèe ureueng sipreuk bijèh. Neujok ju bak dayah inoe bak Walid saboh, keudeh u Kuala Leugeue, u Leugeue bak almarhum keunan bak Ayah Leugeue saboh, lheueh nyan keunan ju neusiseue ju keunan, keunan Walubu keunan saboh. Dikeue bak Abu Paya Pasi saboh, bak Abu Lhok Nibong saboh, bak Abu Kuta Krueng, lheueh nyan bak Usama Langa, lheueh nyan blang-blang teuh 10 boh dayah. Ka beureh? 10 boh dayah. Watèe meuninggai geutanyoe teungku, sab meuninggai. Nyan bak 10 boh dayah nyan, ék sidroe ulama ka trok meunyoe aneuk jijok keu dewan guru. Aneuk tanyoe ka jeuet keu dewan guru, inan bak Abu Paya Pasi teungku teuntèe, Abu Paya Pasi geujak. Geujak Abu Paya Pasi, geujak seumayang, geujak nyan dari mungkok mantong tu. Tapi meunyoe hana aneuk teuh keunan bak dayah nyan nyang reutak-reutak tanyoe meuninggai, soe trok? Atau trok, ma Abu Nawas nyang jak peuleueh Abu Paya Pasi. Abu Bakar gampông tuwoe jak. Abu Bakar beuladeh bak teumatang muda itak. Pane jak jak keunoe. Nyan neukalon. Tapi paleng kureueng meunyoe lagèe nyan 10 boh dayah roh geujak ulama. Akhé nyan meudoa keu geutanyoe 10 boh dayah meudoa ngon. Hinoe meudoa, i Pala Leugeue meudoa, di Abu Kuta Krueng mandum meudoa, aneuk tanyoe na 10 boh dayah. Oh, kok mantap lagu tanyoe lam kubu. Ta keudroe teuh meunyoe na jaringan wifi, meu'en Facebook tenang nyaman. Awet-wet tila keudroe teuh lam kubu. 10 boh dayah meudoa. Pat takue meu'en. Ya, kan? Ha, meunan cit cara nyan teknik. Goh keujeuet manök beujeumot. Beujeumot nyang ka hai lé neurae ju, nyang hana bak ma nyan tamah ma laén, bukan. Ureueng agam nyan tapeugah nyan seumangat geuh. Meunyoe meunan nyan keulebihan malam nisfu Syakban ku, rayeuk that pahala umat Muhammad geupeugah lé Allah Taala. Eunteuk meunyoe hana malam nisfu Syakban, ci neukalon geupeugah lom, eunteuk keunong Ramadhan. Nyan Ramadhan pih luar biasa pahala. Lam Ramadhan nyan kareuna rayeuk pahala, na nyang geupeurayeuk lom lé Tuhan. Geupeugah Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000 bulan. Leubeh gèt daripada 1000 buleuen. Nyan, simalam nyan, ka meurayeuk lom pahala nyan. Alheuh nyan meunyoe kon lagèe nyan, geupeugah cara laén lé Tuhan. Meusti lagèe seumayang. Seumayang 70 rakaat seumayang sunat. Ék sanggob taseumayang? Ék sanggob 70 rakaat? Pat takue. Reutak tanyoe 20 rakaat seumayang tarawih mantong pih talum soe imum. Meunyoe imum hana jeulaih-jeulaih model dong hayun jaroe lé usalli, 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 lagèe keunoe grob bak tutoe peureulak. Barangkapeue hayun usalli, usalli, Allah, Allah. That trép tamong ni, ka lagèe awak tulak meuteumé lé. Akbar. Fatihah model meuhayun, alhamdulillahirabbil alamin. Nyan abéh Fatihah, abéh seumayang, tanyong, dia laén nyang muda, Teungku Imum, padum seumayang tarawih malam nyoe, Teungku Imum? Soe, Teungku Imum? Ya, barakan 20. Soe muda blah deh, neuweuek, Teungku Imum, ha, abéh. Singoh cocok uroe taseumbong lom. Nyang model nyan, soe mubuet nyang 20 rakaat, beuh, kecuali model meunoe bagi Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Nyan ka eu teuh ureueng karu likot, mantap, mantap, bereh. Ada teh hai eh sudah tikungan hana dupai kau. Nyang kheun, entah nyang lôn kawan, pane teungku lé. Oh, lé blang bladeh, lé bladeh blang. Ya, kan? Meunyoe meunan 20 rakaat meukarat, peulom 70 rakaat. Ah, hana tapeubuet 70 rakaat. Meunyoe meunan brat bak peubuet 70 rakaat, Allah geubalek cara, geupeugah cara laén di Tuhan, hana payah seumayang, na pahala. Nya, nyang cukup mantap. Hana payah seumayang sunat, tapi na meureumpok pahala dum 70 rakaat. Meunoe peugah Tuhan. Na ureueng beumaté syahid meureumpok pahala syahid. Beumuprang barô meureumpok pahala syahid. Tapi watèe geupeugah di Tuhan geubalek, meureumpok pahala syahid hana payah muprang. Ya, cukup mantap. Ureueng nyang jak bak beuet bak dayah, maté bak dayah, meureumpok pahala syahid, maka hana payah tijik beudé nyoe. Igab ka hék irok beudé nyoe, gui plueng, ipula-pula pingkul, lapéh lam krong, ilang, dum meujimbak, kon syahid, syahid. Teududoe ka kobong ujong. Tanyoe bak dayah inoe deungon teungeut-teungeut jaga duek inoe plak maté, pasti syahid. Syahid, kana pahala syahid. Man tanyoe hana syahid donya sagai, syahid akhirat. Seumanoe peugapang seumayang, tapi geutanyoe meureumpok pahala syahid. Ureueng nyang mudah. Teungoh tajak-jak, bum, meurubah bak kayèe, meuginton, maté teuh. Meureumpok pahala syahid. Maté teugopoh-gopoh, lam lam ie bak amita raseuki haleue blum karam, meureumpok pahala syahid. Maté tutong, meureumpok pahala syahid. Ureueng inong bak meulahirkan, plak, meulahirkan, plak, maté, meureumpok pahala syahid. Hana payah muprang, erat nan ju jak buet sabe. Insya Allah syahid. Teng prang lagèe bupak. Rusia beu Ukraina lawan bèk Rusia gampang lawan ngon Po Musa. Keumah. Hai meureumpok pahala syahid. Ya, nah, muphom jih beu lawan droe atau bèk lawan gob, meunan. Ka lheueh. Meunyoe meunan kiban cara geubi pahala 70 rakaat, hana taseumayang. Sigohlom kitab Sirus Salikin. Soe mantong nyang hadir keupada majlis taklim, jak bak teumpat beuet, troh keunan hana ba kitab, geupeugah lam kitab nyan. Hana mè buku, hana kitab, hana buku, hana tuléh, duek keudroe. Hai meunyoe ka duek mantong, tatamah basa tanyoe sipeue kon deungoe tujoh. Duek deungoe lom inan, meureumpok dum pahala seumayang 70 rakaat seumayang, neu umat Muhammad, hayeue buet doa. Nyan duek bak beuet, deungoe bak beuet, meureumpok pahala dum nyan. Maka mudah that. Keujeuet teuh beuet tajak aju teungku, ba aju kitab. Han jeuet keu teungku, han jeuet cit ka, meunyoe jeuet cit ka geutanyoe seumeubeuet. Ah, ma bah han jeuet keu taba kitab nyoe, ba aju kitab meunan. Hana kutu'oh baca hai teungku basa Arab, Jawoe, Jawoe han jeuet. Neumè aju kitab, peue tabeuet kitab. Sabila, Sirus Salikin, ba aju keunan, trok keunan pura-pura tanyong bèk kobong that, tanyong bak teungku, "Teungku, leumoi padum teungku?" Yo, teungku 75, nilok ju syak, neumat paham ju bak teungoh, ho, meuleubeh 200 baju. Itanyong lé ngon sampéng, pat, limong neuk jaroe tunyok, keunan ka ukeue. Tujoh lé. Ma ék na pahala teungku, pahala ba kitab kana droeneuh. Oh, pahala mat kitab kana droeneuh. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim. Ya, watèe troh singoh di akhirat geugunci babah, wa tukallimuna aidihim, peugah haba jaroe teungku. Itu jaroe, geutanyong bak jaroe, hai jaroe, geutanyong lé malaikat. Masa lam donya ho kapakai kah? Itu jaroe, kubat kitab, ka glah. Geutanyong bak mata, hai mata, ho ka eu lam donya? Ku eu kitab. Keuman keu masalah jeuet, oh nyan ka urusan kèe, urusan ibu. Ah, pokok jih ka lheueh ka eu, ka glah mata. Lam mata han ilôp lé apui nuraka, jaroe han ilôp lé apui nuraka. Geutanyong péng ho kaba, kubloe kitab tu, ka beres. Lah masalah ku ya, udép nyoe, ya meunan, meunan. Asai ka masalah ka jeuet. Ya, meunan. Siap tahu ju meunan, ju sa pura-pura tu, kata jenguk lé keunan, ho peulham teudeue that. Abéh nyan teutôp dak awak. Oh, han jeuet ku hai Teungku péng pih hana ngon kubloe kitab. Neumé buku neutuléh. Alah, hai Teungku meutuah tu mulai han jeuet Teungku jameun masa Jepang, masa Belanda. Teungku ka dua teutap-teutap kereta apui gampông usai keudeh widi ku teuni di ku kita lam gunong ka nyambung bak lé kereta apui. Sikula na kujak beuet tan ikée Teungku. Han jeuet neuteumuléh bék neumé kitab, bék neumé buku, bujit neumé bantai. Jak aju mé bantai. Suat tulok bantai lagée napi, "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." Tugom jaroe Teungku cok. Tanyong Teungku hana jak, jak beuet Teungku, balek jak beuet, balek. Mambantai-bantai ka alah hék dah, ureueng nyoe lé ulôn goe di blang, bunoe uroe meugudum-gudum tu um beukah ulée buya balek tu. Ukoe brat keuneuk teungeut lakée meu'ah, kadang teungeut-teungeut lôn éh tu balek-balek peumeu'ah balek gét bak sagoe duek. Aduh juga sagoe keudroe tu. Balek geuseumeubeuet tanyong taseumuplah. Ingat nyan lé lé ôn kitab, tanyong lé lé ôn bapeue ka beres. Bak sagoe keudroe tu. Arab utoe tameh balek. Tinto, tinto, to, telende. Tu, ureueng Belanda nyang sampai putôh tameh-tameh Belanda. Buka. Ya, mudah umat Muhammad. Rupanya tajak bak beuet mantong cukup rayeuk pahala. Maka bak nyang rayeuk pahala, hinan Iblih luar biasa jigoda manusia. Aci peuriksa lam dayah nyoe, nyoe walaupun lôn ka dua goe lôn jak keunoe, jameun uroe jih tiga lôn jak, nyoe tiga teuk. Tapi lôn tuan dapat lôn prediksi lôn kalon. Nyang ramé nyang keuneuk miet. Hai keuneuk miet. Ayah hi. Ngon M16 kali ke rumoh baru jak tu. Ha. Seolah-olah uroe nyoe beuet nyan hanya kewajiban aneuk miet sagai. Ban tajak jok aneuk, aneuk sagai wajéb jak beuet. Sang tanyoe yah hana wajéb. Na tapeugah i meulasah, na seumeubeuet di meuseujid. 12 droe ureueng, gaba nyan. Ban sab tapeuphon kitab, wab, tabuka cruh sidroe, sidroe, sidroe. Nyang keujeuet kan meuseujid tapeugah beuleu tameh. Peue laén tapeugah haba tameh keudroe. Ha, meunan kamoe hi tameh tabacut. Ka? Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, asai nyang rayeuk pahala Iblih luar biasa jigoda manusia bék roh keunan. Malam nisfu Syakban rayeuk pahala teungku payah ureueng geutem, padum droe ureueng nyang na di meulasah. Taba khanduri tatem ku. Taba khanduri hana taba keudroe tayue untat bak aneuk miet. Kadang khanduri meulasah leubeh teungku, keutak-eu keutak jai khanduri ureueng nyang hana. Pakon rayeuk pahala Iblih rayeuk igoda bék roh tanyoe keunan. Contoh nyang paleng toe buleuen puasa. Aci neuk seumayang taraweh mandum geutem ureueng. Di ureueng inong dari malam phon sampai malam terakhir bertahan. Tapi watée trok malam uroe raya neuk cit gadôh laju ureueng di meuseujid. Padahai malam uroe raya nyan malam istilah meunyoe lomba lagée bunoe paih malam bagi piala. Watée bagi piala ka han tueng bak taikot lomba nanti. Istilah ureueng jak kuliah malam nyan malam wisuda, teungku taikot ujian tatem, watée wisuda taneuk cok S1, S2 ka han tatem. Tapi meunyoe cara donya teungku malam terakhir paleng galak nyoe. Tapi bak ibadat cit kalon. Malam terakhir hana ureueng, malam uroe raya hana ureueng di meuseujid. Hana, gadôh ureueng nyang keupah malam uroe raya. Padahai malam nyan itqum minan nar. Itanyoe Ramadan cit ka geubagi lhée, rahmah, maghfirah, itqum minan nar. Terakhir paih malam uroe raya geupeumeurdeka daripada apui nuraka. Tapi ternyata malam uroe raya hana ureueng di meuseujid. Ta-eu di meuseujid nyang teukeubie Teungku Imum. Aneuk miet tujoh droe likot, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Geuôn aneuk miet, "La!" Tadeungoe di rumoh jadeh uroe raya peue han. Ya, hana yakin deh. Kai teukeubie hana yakin. Roh takheun ma aneuk miet kacok Indosiar nyak, kacok Metro TV nyak, taneuk eu jadeh uroe raya singoh. Atai pindah rumoh kai teukeubie, hana yakin deh, yakin keu Indosiar hoi. Nyan. Akhé pura-pura watée uroe raya. Allahu Akbar. Tujoh goe kalon mi. Inoe lôn ideh lôn. Lé nyan na ék moto, ha, baru itamong kapoh sikureueng ka trok moto geurubak, ék u dalam, peuék tembu. Geudumung, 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 tembu, geudumung, geudumung. Allah, geudumung, geudumung, geudumung. Di awak péh tembu hana teukeubie. Nyang meusigoe watée uroe akhirat geucok ureuëng péh tembu lam tembu geusak, tembu-tembu lam neuraka. Kheun malaikat inan péh. Alèh peue budaya péh tembu? Peuék aneuk miet tikhan moto, ya aneuk miet meurucok teubong pang pih. Sidroe lôn Allah tum lé lewat ureuëng tuha sidroe tum teukeujot beureueng lheueh jaroe bak lapang beurubah. Ha ke. Nyan uroe raya. Abéh nyan kapan? Laén ha ureuëng malam nyang meusapat bak kafe. Ya, duek di bak kafe malam meungaji hana peue duek. Sikhan malam inan duek peugah haba, meunyoe kamoe agam abéh rukok meusaboh bungkôh, ikupi dari kupi panas sampai jeuet keu kupi dingin. Sikhan lom. Teuwon teuk peugah lom bak ureuëng po keudè, tuléh bak tabaroe, tuléh bak tabaroe. Oh, tak jai ka teudong utang. Trok bak malam ureuëng mantong utang ma. I ureuëng po keudè pi bak kali jép baru peugah tuléh. Hai tuléh kali jép. Ha. Malam nyan hana bola, dono kasino jideh. Ka di ureuëng agam hana i meuseujid, ureuëng inong hana jak. Malam raya, halo ureuëng inong. Hana jak. Ha ni, peugah kueh. Kosong geureudeh jeundela dua ureuëng. Lalée ngon loyang, lalée ngon bolu, lalée ngon karah, lalée ngon dimphan, lalée ngon boh husen. Dum ngon boh husen lalée, meunyoe na boh laén jih teukeujeh. Hai maksud lôn boh laén nyan, boh dri nyan meunan, boh kurma kan. Kira lôn mau kan demikian. Ha, ni kan malam nyan. Man peue hanjeuet teungku? Kon hanjeuet. Meusti neupeugét dimphan, neupeugét. Le abéh neupeugét dimphan, 15 menit pakon. Ya, 15 menit hanjeuet taduek tamoe tabaeu malam nyan tameungadu bak Allah Taala, talapor bak Tuhan teuntang keusalahan geutanyoe. Taro ie mata malam nyan, beuro ie mata. Hai mi eu, apui lam donya ngon peue leuen? Ngon ie. Meunyoe meunan apui donya leuen ngon ie, apui akhirat, apui nuraka ngon ie cit. Ngon peue ie? Ie mata nyan. Hikmah Allah Taala geupeugét mata, geupeugét ie, teutaklik, iteubiet ie teungku. Rupanya ngon ie nyoe ipeuleuen apui akhirat. Iho, ya, hikmah geupeugét ngon. Meunyoe meunan malam nyan ci beuro ie mata, hai tem teubiet, hai teungku tapeugah-peugah ju ilée tapancéng. Kiban cara tapancéng, tapancéng ie ka ngon ie droeneuh. Meusti tamong ie lam punyueng, ngon peue tapeuteubiet? Oh, buet ngon ubeng droeneuh. Hana deungoe, ya? Ya, deungoe na awak udeh. Itamong ie ka ngon ie tapeulop, ie laén ngon iteubiet ie nyang kana. Ya, meunan. Meunyoe meunan ie mata nyoe teungku ngon iteubiet ie mata desya tapancéng ngon ie mata laén. Tapeugah-peugah ju ilée. Ira taduek ka teungoh malam, taduek taingat. Beutingat memang payah teungku, payah. Sibab ie mata desya nyoe meuhayum ék peuleueh apui nuraka payah. Ya, teuh-teuh ingat, biji-biji cit payah-payah teungku. Sabab an beutôi na teuh, meunyoe rutak geutanyoe nyan teuh-teuh ingat keu desya cit kon teuklik teukhém lé. Ban taingat, peurumoh duek likot tanyoe keu ban taingat keu desya. Geutanyoe peurumoh keupeue neukhém. Suai lakoe kiban dikeu watée dam cewek dua nyang rubah idangé lam blang. Kutu'oh lé peurumoh geuh. Geutanyoe lakoe keupeue takhém gata, kiban dikeu watée rubah idangé nyan ilô tateung, ilô neukeulaék geubeue ulée-ulée. Ya. Taingat keu desya beuteuklik payah ku. Ini tapancéng-pancéng lé, tapeugah-peugah, ju beuteuklik, kiban cara hom tauseuha, lagée beuklam nisfu Syakban. Nan teumeuroe mata meu'oh. Angkah neupeugah-peugah, peugah ju, ingat ju. Tapeugah tapancéng. Hai tem, tapeugah dah. Hai tem. Hai tem. Taingat, taingat ju, taingat ya Allah, Tuhanku. Pernah gadoh silop ku awai. Baru bang kubloe mantong. 350 ribèe kubloe. Bak gadoh siblah lom gadoh. Hai tu. Ingat pula ilom. Ya Allah. Pernah geutarek bak ôk watèe nyan lé mak. Lam kawan ramé. Huköm malèe kuat. Hai deh. Ingat laén lom. Ingat nyang sedih, nyang sedih. Pernah ya Allah, teungku lakèe mutang pèng. Watèe mutang lé miet teungku, bak ibayeue teuka kreueh lidah ima. Ijuta pèng kèe, pèng noe ka. Ipeugah lhèe uroe, lhèe thôn ka na ibayeue, kureueng aja. Hai ti. Taingat nyang paleng sedih. Tanyoe ureueng inong ka mudah. Taingat nyang paleng sedih peue ta, droeneuh ureueng inong, peue ta nyang paleng sedih? Ha? Ipeukeucewa lé aneuk agam. Ah, nyan jeuet taingat. Ya Allah, Tuhanku. Tiap malam, ya Allah, di inbox, di WA, ditulis, "Sayang lagi ngapain? Jangan terlampau tidur terlalu malam, nanti sakit." Tiap malam ditulis sayang. 17 GB tiep malam gaji. 17 GB, 45 ribèe pèng jih. Lhèe malam tiga, sayang lagi nggak ada paket. Dikirim lé cek. Tapi apa yang terjadi di hari pernikahannya? Aku hadir. Pelaminan begitu mewah, begitu indah dekorasinya, cukup lagak tempat. Aku pikir, "Ya Allah, aku jadi pendamping di sampingnya." Tapi ternyata apa yang terjadi hari itu, aku cuma undangan. Ah, dia kata klik. Eh, naik ke atas mata lah kau. Kata klik. Oke, Allah, aku ternyata ada orang ketiga. Rupanya aku pikir aku orang kedua. Ya Allah, nyan tatamah ju. Tatamah ju nyang sedih-sedih. Ya Allah, ya dalam pun, ya Allah, apa dosaku? Untuk malaikat mencewek, hai bangai. Oh Tuhan. Ya Allah, mungkin dosa lôn, ya Allah, ngon droeneuh. Nyang ka teuntèe, ya Allah, ka pasti tarku ta'allum kabirah, tinggai beuet dosa rayeuk. Hana kujak beuet jameun, ya Allah. Kujak sikula tapi-tapi, mulai SD ke bak sikula, SMP, SMA, habéh SS ke ke. Nyang hana kudeungoe jak nyang keu bak di bak dayah, ya Allah. Nyang laén habéh SMP, SMA, SD, SD, hana kudeungoe, ya Allah, nunggu dah jai dah, tapi payah muka lawét nyoe. Ya Allah, Teungku, lôn peuampon dosa lôn, oh Tuhan. Watèe kujak kuliah jameun, ya Allah, ya Allah, ucot kala, ya Allah, keudéh lansa, ya Allah, kulakèe bak jeuet kala, rupanya cot-cot limpeuen pinai nan, ya Allah. Oh Tuhan, watèe kujak kuliah, ya Allah, le that na kuseumayang, ya Allah. Tamong poh 2, ya Allah, teubiet siteungoh 7 seumayang asa hana, ya Allah. Watèe keuneuk woe, keuneuk seumayang asa, ipakat pajoh bakso lé awaknyan. Nyan kupajoh itraktir, ya Allah. Ikai cit nyang kupreh-preh. Ya Allah, Tuhanku. Watèe kujak kuliah jameun, ya Allah, siluweue keutat-keutat that kusôk, ya Allah. Han kusôk, i gob isôk, ya Allah. Watèe kueu gob sôk, roh ya ba aku. Nyang bak droeneuh kupeugah, bak gob aku jeuet peugah, ya Allah. Na nyang pernah, ya Allah, nyoe bak droeneuh kupeugah, ya Allah. Sigoe cukôp keutat kusôk siluweue, ukuran kutoh keuteun hai teubiet. Sebenarnya karena itu, ya Allah, na itu, oh, teubiet, ya Allah, padat dah, rapat, keutat, padat, ya Allah. Aduh, Tuhan. Meunyoe ka neupeuampon dosa lôn, ya Allah. Bèk Tuhan neupeuampon dosa mak lôn, ya Allah. Gata kai mak lôn. 9 buleuen lôn lam kandungan kai. Watèe keuneuk lahé, ya Allah, dan rupanya lôn balek, ya Allah, gob ulèe-ulèe kèe aki lé. Sampai payah blah pruet, ya Allah, dan 8 juta deungon bepeng-peng ya aku, ya Allah. Mak lôn bak geupeuseunang lôn geuplah pruet-pruet geuh nyan ngon seulamat lôn, tapi lôn sampai uroe nyoe gohlom geupeuseulamat geuh nyan trok bak ayah geuplah pruet lôn, ya Allah. Ya Allah, Tuhanku. Meunyoe ka neupeuampon dosa mak lôn, ya Tuhan, neupeuampon dosa ayah lôn. Uroe malam geukeureuja lam krueng hana trok luwa kolor. Uroe malam geumita péng, ya Allah, Tuhanku, ya jok lôn bak jalan droeneuh, ya Allah, tapi unoe, ya Allah, lôn hana kujak bak jalan droeneuh, nanti bak jalan pemerintah kujak. Neupeuampon dosa ayah lôn, oh Tuhan. Oh Tuhan. Meunyoe ka neupeuampon mak ngon yah lôn, ya Allah, neupeuampon mak tuan lôn, ya Allah. Gata kai mak tuan lôn, ya Allah. Mak tuan lôn raja manusia. Asai geujak bak lôn lam leumong lôn, tapi geu, ya Allah, geumita gutèe. Oh Tuhan. Neupeuampon Peuampôn dosa ayah, ayah tuan lôn, ya Allah. Ayah tuan lôn pih raja manusia. Lhèe goe ka lôn mumè, ya Allah. Peue nyang hawa aku mita. Hana geubloe, ya Allah. Hana gampông nyoe geujak gampông jih. Pernah hawa aku jambèe meulaboh, ya Allah. Lhèe tu geujak mita. Meulaboh. Kok ka ayah tuan lôn, ya Allah. Dan kulakoe aku, ya Allah. Uma. Lagèe lé peugah bak HP hana pulsa, ya Allah. Hana beudeungoe sapeue pih, ya Allah. Brat tapeugah, geulakèe geulawa kèe lam krueng. Ya Allah, ayah tuan lôn kok goe, ya Allah. Tam kuteupeue ayah tuan kudum nan ka tangkai jameun, ya Allah. Kan ngon aneuk ku meukawen ngon ya Allah. Oh, Tuhan. Meunyoe ka neupeuampôn ayah tuan lôn, bèk tuwoe neupeuampôn aneuk lôn, ya Allah. Aneuk lôn, ya Allah, ipuasa na, ya, ibuka puasa na, ipajoh sawöng na, ipuasa atan, ya Allah. Ipeungeut lôn. Ipeungeut lôn, ya Allah, sawöng kok jimot ibeudôh. Ibuka puasa pih na, ipuasa atan, ya Allah. Ipeungeut kèe, peue ipeungeut makai jih tabang akai kèe awai. Oh, Tuhan. Meunyoe ka neupeuampôn aneuk-aneuk lôn, bèk tuwoe neupeuampôn lakoe lôn, ya Allah. Lakoe lôn nyoe lôn peugah bak droeneuh, ya Allah. 30 uroe buleuen puasa, lhèe uroe tok geupuasa. Tapeugah tawoe kèe-kèe, geulakèe geulawa rajin lapue lakoe geuruda unyat, ya Allah. Bak kupike ganteng, geudak meukan ganteng cit kugantung baru puas ku. Nyan bak tameungadu meunan bak Allah, brum-brum ie mata. Nyoe keuh ie mata nyoe pangkai. Nyoe ie mata nyoe ngon peuleuen apui nura. Geucok ie mata nyan lé malaikat, bram lam nuraka. Keunong bak muka leupie bak dada, meusat-sat lam gaki, leuen apui nuraka. Leuen meusigoe minggu. Oh, peureulèe butrép leuen ku, beuleu taklik. Ya, meunan rupanya ulama-ulama nyan klik, klik, klik saja. Maka Nabi nyoe le klik ngon khém. Ya, maka nyoe keuh bak klik nyoe, rupanya klik nyoe na nyang hikmah jih, ék leuen apui nura. Na ureueng inong di gampông Musa nyoe, Teungku, kan gampông Musa Beuranoe nyoe, na ureueng inong geuklik ubé raya malam uroe raya. Tapi kon nyan masalah, masalah laén. Geugeudam-geudam aleue geuklik ubé raya, geudendeng. Lakoe paléh. Kalau takue akai geupeubloe inong laén geubah. Rupanya gara-gara lakoe meukawen lah. Kawén laén. Nyan ie mata nyan geutampong lé malaikat. Teuh geupreuek singoh watèe gobnyan lagèe geupreuek peurtama. Apui-apui paleng dalam dunia. Kon lôn apui rakam dama raya pulo. Ya, meunan. Meunyoe meunan ku, pat nyang rayeuk pala Iblih luar biasa jigoda manusia. Bèk roh tanyoe. Ya, jeuet malam nisfu Syakban. Nyang meunyoe bak Facebook, hana peue takalon, ku rata ureueng apa. Jangan lupa malam besok. Nah, ya, nisfu Syakban. Mari kita mendekatkan ibadah. Kita tingkatkan ibadah kita kepada Allah. Eh, lebu. Kita dari waktu letan terus masjid. Eh, jangan lupa ke ngajak ngon bagi-baginya. Siapa yang membagikan malam nisfu Syakban, ya ampunkan dosanya. Eh, bagi-bagi ya ampun dosa haji. Merasa lagi bekerja. Apa aku nampak katrom ni kena lam krueng nyan tu. Sampai kai gini. Bukan eh. Aci ni apa? Peue kelebihan malam nisfu Syakban nyan? Nabi tanyoe gadôh teungoh malam. Nabi neubeudôh teungoh malam, Nabi neujak, neubeurangkat, Nabi hana neupeugah-peugah bak peurumoh neuh Siti Aisyah. Hantom keujadian beurangkat deungon. Di Siti Aisyah teungoh malam ka keuh meugeubalik, ban geubalek, geutiek jaroe uneuen siblah rot uneuen. Geutiek jaroe wie siblah rot wie, hana meuteun teumpat. Barangkapeue teuh geubalek siap, ban geubalek nyang keunong Nabi sampéng meutiek ju jaroe ateueh dada Nabi. Ban keunong dada Nabi leupie, dada Nabi meusab-sab, lagèe meuculok jaroe lam kulkas, dada-dada Aisyah leupie, nyan ban leupie dada lakoe, leupie dada Nabi, ék ban leupie bak dada Aisyah, nyan ban dada. Kon lagèe geutanyoe ngon kuteuk taéh malam teuh tatiek jaroe teuh keunong dada lakoe, tapike bak keuneupot honda meuramat. Tu'um dada. Ha, buet uroe geujak keumeukoh lam blang, geunong uroe tarek geutulak meuto meu-u lam blang. Peue tanyoe lam uroe tarek geu-ék u buet rukok hana jeulaih geupiek. Dada geuh hana peue tanyoe. Ukuran teuh geu-ék malam. Ukuran ôn punyueng peurumoh munong gok-gok. Nyang model kap igoe lom, keunan lakoe model kap igoe. Na iron lakoe model di malam. Akhé taéh bak binéh mumpung. Adak mumpung mangat tapéh mite-mite geuh. Nyoe bak geuh nyoe that ka jameun ka geukap kap igoe hana abéh-abéh igoe tu. Lampa taba bak tukang igoe tayue sut igoe keu manusia baru pri. Mangat taéh sampéng pabrik ju. Buka ka trok cerita. Itanyoe siap, baca tiep sab, di dada lakoe, ukuran tuwöng dada, tuwöng dada lakoe tu. Meunyoe tapeuduek boh manok nungku kon siteungoh matang, lewat matang, ho bilion trok. Siti Aisyah malam nyan bak geutiek jaroe uneun siblah rot uneun, geutiek jaroe wie siblah rot wie, hana meuteun sapat. Preuek teukeujot, geukalon uneun, geukalon wie, ka hana Nabi lagak. Ho Nabi? Ban hana Nabi bagah-bagah ju geuplueng keunan sab u sampéng rumoh geuh, karena di sampéng rumoh Nabi masjid. Ya, sipageue ngon masjid, sibintéh ngon masjid rumoh Nabi. Maka kan, nyang bak Masjid Madinah jinoe, meusti neujak bak Masjid Madinah, nyoe mimbar, nyoe ikeue mimbar. Nyoe payah that-that tadeungoe dong bak mimbar nyan. Nyang bak sampéng mimbar. Nyoe mimbar Nabi, nyan watèe nyan meutuléh inan na mihrab bak teumpat lagèe Nabi, lagèe peulamin bak teumpat duek Nabi geupiôh-piôh hék bak tayong siat. Nyan inan meutuléh watèe nyan, "Min baiti wa min mimbari raudhah min riyadhil jannah." Ilôn uroe jéh watèe lôn jak nangku na awak Turki raya that, idong ikeue lôn, kukon meusak-sak inan, ilôn paih likot jih sabé-sabé kujak nangku, seubab rak tulak rak keue kana jih tinggai ku. Ha, sita likot rupanya deuh lôn eu meunan. Karena tulisan kaligrafi meucut-cut bacut lôn baca, "Mim mimbari raudhah min riyadhil jannah." Rayeuk lôn meusu bacut, ikheun lé awak Turki nyan sang, lai buah, "Min baiti wa min mimbari raudhah min riyadhil jannah." Min baiti, di antara rumahku, wa min mimbari, di antara mimbarku, raudhah, itulah kebun daripada kebun syurga. Nyang keuji kebun syurga rupanya na i donya ku. Ya, nyang peugah-peugah bak gob. Peugah-peugah nyang ka deungoe malam nyoe peugah hai kebun syurga na i donya. Ya, meunan. Supaya tatamong kebun syurga jih, tamong kebun syurga nyoe ilèe. Nyang keuji tatamong jak bak raudhah nyan. Kok payah taseumayang bak raudhah nyan nungku. Nyang ban taseumayang inan tadong sab imat ieu lé polisi meunan deuh nungku tajak beuet jaroe. Imat ibuhu luwa teukeudeh ju. Oh, ruh, ruh itu lah. Yue teubiet ju. Nya meunan. Beuleu akai cit trok keunoe. Lheueh taseumayang sab, "Assalamualaikum warahmatullah, salam." Bèk tapaleng ju nungku. Hai kan sunat paleng-paleng nyoe. Ha. "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Ya, sila taduek nyan ju meudoa keudroe taju. Ya, bèk tabeuet-beuet jaroe ju nungku. Bila peureulèe ta-eu teuka panyang bacut teuinai eu teukeulin nyoe pura-pura sujud, sujud, sujud jih bak sujud jih lam noe. Nyang meunan beuleu akai nyan ni peudeuh-peudeuh tu. Ilong bak jaroe ihu ku teubi ju Allahu Akbar itulak habis-habisan ku gara-gara reubah ku seumayang ju nungku tu tu. Ani tu itulak lé. Ya, meunan. Rupanya min baiti wa min mimbari raudhah min riyadhil jannah. Min baiti wa min mimbar. Di antara rumah dan mimbarku, itulah kebun syurga. Nyan keuh lam masjid ku, Masjid Madinah. Maka rumoh Nabi sampéng meuseujid. Maka ban gadôh Nabi Siti Aisyah geujak jingeuk lam meuseujid. Na Nabi? Hana. Ya. Nyang keujeuet Siti Aisyah teugadôh lakoe lam meuseujid ka teutap. Teugadôh lakoe tanyoe. Uroe Jumat ka teutap lam meuseujid. Am teuma pula uroe Sabtu. Tatanyong bak khatib meuseujid, bak imum syik, keu imum syik, na deuh-deuh lakoe lôn, geutôi lé imum syik 5 thon, kai lôn ka saboh periode, kai noh hantom keu lakoe kamoe tiga. Peue tatanyong? Mungkin teugadôh lakoe tanyoe bak wifi, taseutôt. Ha, bak MN futsal, insya Allah na inan malam. Rupanya di Siti Aisyah geujak eu lam meuseujid ka hana ho tajak geudong lam seupôt buta, bu jameun panel listrik. Dong ka keutingan Aisyah ho tajak. Hana peugah sapeue, dak meusangkira tanyoe teungku, sangkira tanyoe, meuhi peurumoh tanyoe, bak gadôh tanyoe nyang teungoh malam. Ikalon wie uneun hana. Oh, oh. Kemana dia? Bayeue hana tanyoe, nyan pasti idong ju bak babah pintoe, tarek ju lagu sikrek. Harus ke mana lagi? Kini aku mencari dia kekasih hati, entah ke mana pergi, puak kai cok lé polisi. Tanyoe kadang lakoe kai tijik lé polisi, troh keudeh banda nyan cit hana laén sabe saja urusan. Lawét nyoe sabe saja. Jameun uroe jih kamoe pat, gurèe tanyoe, Teungku Adi cit tanyoe, di teupin nyaring kamoe, nyang sabe deh jipeugah keu belacan, sabe lagèe nyoe jileh keu belacan. Sabe jameun taphok teungku dua boh guni meureumpok péng 150 ribèe. Sabe lagèe nyoe, sabe binoe 150 juta yue. Makai kada sabe nyan, itu lé sabe jih. Ka Rupanya teungku ka keuh beudôh lé Siti Aisyah tinggai geuh bah tajak bak rumoh Fatimah. Kadang bak rumoh Fatimah Nabi malam nyoe beudôh Aisyah meugeujak bacut-bacut. Lam seupôt. Teuntèe hana, teuntèe. Listrik peucah. Jak ju bacut. Ha? Kiban? RBT. Thot marit watèe nyan. Bèk neuteumanyong bak dakwah neu, neuseungab ju, neudeungoe peue lôn peugah. Jadi meunyoe keuneuk teumanyong, bèk Teungku Abdul Wahid geuundang, Abdul Somad, dumpeue jih jaweueb. Jih Abdul Somad nyoe Abdul Wahid, meunyoe le that teumanyong, cok mik-mik, neupeudeuh uroe nyoe, bak woe. Neuteugah geujak. Ha, Aisyah, geujak bak rumoh Fatimah. Jak, oh. Bacut-bacut geujak, sabab ureueng inong jameun han jeuet jak tajam-tajam. Maka di Aceh jameun geupeugah ureueng inong han jeuet jak rayeuk langkah. Maka na lueng ureueng inong paleng pantang lingkeue lueng, han geubi lingkeue lueng jameun. Cit tanyong bak ureueng tuha-tuha, ha, han jeuet lingkeue lueng ureueng inong. Meusina aneuk dara gum migrob lueng, uma, 50 senti lueng, malèe yah, hana geudupai peugah uma, malèe yah, pakon aneuk geubi lingkeue lueng, inong jameun. Aneuk inong lagèe nyoe lungkui di gasi grob. Nyoe teungoh jak. Rupanya trok bak rumoh Fatimah, geutok-tok pintoe. Fatimah. Fatimah, beudôh Fatimah geujak bacut-bacut buka pintoe. "Eh, Bunda, ada apa, Bunda?" "Na geujak ayah keunoe." "Eh, ayah ka ngon droeneuh, Bunda?" "Nyang keu ka gadôh." "Eh, kok gadôh?" "Ho. Hantom keujadian meubaré kon lagèe nyoe. Hana meuho makan liak teutot keunoe." Meususah teuh Fatimah. Beugöt Saidina Ali, beugöt, peugöt, peugöt, peugöt mandum-mandum ka kheun Saidina Ali, "Hai, aci jak seutôt keudeh lé. Keudeh bak binéh bukét jih na kuburan inan. Mungken Nabi keunan. Bujak jak seutôt." Jak seutôt teuh. Jak teuh ramé-ramé, rupanya deuh cahaya nungku. Eh noe, eh moto Walid, ka beudôh cahaya mirah, hu, meujeureulah meulala seupôt. Geukheun lé Saidina Ali, "Eh, pat Nabi." Nyan, rupanya Nabi lam seupôt meucahaya. Geuseuôt lé ureueng gampông Musa Beuranoe, "Hai Teungku, peue meunabi meucahaya? Lakoe lôn pih meucahaya, Teungku, watèe malam." "Pat meucahaya?" "Bak ulèe geuh, Teungku." "Pakon?" "Pakai senter ulèe jak lhok bieng keudroe." Nabi hana payah pakai senter ulèe, hai. Ka keubang geukalon jih, pat sang Nabi beudôh jak jih. Rupanya Nabi teungoh geusujut bak tanoh, teungoh geuklik geuro ie mata. Bulut bajèe, bulut janggot Nabi. Peue ta geumeudoa, geumeudoa keu geutanyoe mandum umat. Peue ta kheun Nabi, "Ya Allah, umat lôn. In tu'adzibhum fa innahum ibaduka, wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim." In tu'adzibhum. Meunyoe neuazeueb, ya Allah, umat-umat lôn, fa innahum ibaduka. Mereka itu adalah hamba-Mu, ya Allah. Wa in taghfir lahum, tapi meunyoe neutem neupeuamphon awaknyan, fa innaka antal azizul hakim. Engkau, ya Allah, yang maha mulia lagi maha bijaksana. Ya, ni teungoh geuklik geumeudoa keu geutanyoe mandum. Rupanya Nabi bulut bajèe ngon ie mata. Beudôh Saidina Ali, Fatimah, Aisyah neupeubeudôh Nabi, "Ya Rasulullah, pakon neujak keunoe teungoh malam, ya Rasulullah?" Geujaweueb lé Nabi, "Atani Jibrail, ka troh Jibril bak lôn." Neukheun lé Jibril, "Muhammad, kum, beudôh. Wa shalli, seumayang." Geuyue seumayang Nabi. "Warfa' ra'saka wa yadaika ila sama." Angkat kepala dan dua tanganmu ke langit. Artinya Nabi geuyue meudoa bak malam nisfu Sya'ban. Geutanyong lé Nabi bak Jibril, "Ya Jibrail, ma hadhil lailah?" Peue malam lé malam nyoe neupeugah lôn? Geujaweueb lé Jibril, "Hadhihi lailatun yuftahu fiha abwabus sama." Malam nyoe malam geubuka pintoe langét. "Wa abwabur rahmah." Malam nyoe malam geubuka pintoe kasih sayang Allah kepada hamba-hamba gata, kepada hamba-hamba-Nya dan kepada umat gata. "Fayaghfirullahu ta'ala li jami'." Allah geupeuamphon ubena desya umat gata. Heh, dikhem Nabi. Nyan rupanya malam nisfu Sya'ban, malam amnesti, malam pengampunan. Panyang rak na takot long-long hana kuteumé woe. Ka? Nanti kayak tham dakwah juga kerupak-kerupuk, kakek bermasalah. Jadi, malam nyoe geutanyoe tutup poin langsung kepada inti permasalahan, masalah tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Pakon tapeurayeuk uroe lahé Nabi? Karena Nabi nyoe sangat mulia. Di saat sidroe ureuëng mulia, apapun yang menyangkut dengan orang tersebut dimuliakan oleh Allah. Neupatéh, Pak? Meunyoe geutanyoe ka mulia, mandum geupeumulia nyang meusangkot bak geutanyoe. Contoh, Nyoe tupi nyang ata kamoe sôk-sôk nyoe bak ulée, nyoe kon peuleumah tupi nyoe, nyoe ata seudeukah gob ngon. Jadi sidroe ureuëng lôn jak bak khauri baroesa di Langsa, ijak aju jak meureumpok ngon lôn, Teungku jeuet foto sigoe, Teungku lôn ureuëng meukat tupi, Teungku neusôk di tupi nyoe, ipulop tupi nyoe bak ulée lôn. Cak, meusi hareuga tupi lakée meuáh, hareuga tupi nyang na bak ulée tanyoe nyoe padum Teungku? 350 ribée saboh kan? 50 ribée. 50 ribée tabloe tupi nyoe tasôk di lé tanyoe. Karena tanyoe hana mulia, tupi tanyoe hana mulia. Tapi di saat tupi nyoe nyang sôk soe tukang sôk tupi, tupi nyan yum 30 ribée, tupi haji biasa lakée meuáh, 35 ribée, tapi nyang sôk nyoe tu di blang blah dih lakée meuáh. Karena beliau sudah dimuliakan, mulia tupi tu. Maka meunyoe teukeudi geuduek tu sab, geuduek tu sab, geusôk tupi geupeuduek ikeue, nyan payah tawét 2 meter ikeue tupi abu tu. Ya kan? Pakon ya teuh keu tupi nyan? Pakon ya teuh keu tupi nyan? Mulia tupi nyan. Pakon? Nyang sôk ureuëng mulia. Tapi di saat tupi nyan tanyoe sôk hana mulia, bak keudè taduek, bak ulée khôp. Puk bak ulée cok tupi-tupi, cingke. U luwa geulawa. Betul. Ya kan? Silop Swallow. Lôn tanyong bak gampông droeneuh padum yub silop Swallow? 100 ribée. Oh, 10. Lôn pike 100, meunyoe 100, ilôn ukeue hana kujak dakwah lé, kuhaba silop keunoe. Saboh Chevrolet abang, hai dang aku dah, hai dah tepat péng. Tacok ideh 12 ribée mantong, 10 ribée tacok ideh, tambah keunoe ka 100 ribée. Sinoe. Silop Swallow yum 10 ribée. Soe tukang sôk Swallow nyan? Tapi di saat silop nyoe nyang sôk tu blang beuladi, nyang sôk silop nyoe Abu Kuta Krueng, nyang sôk silop nyoe Abu Paloh Gadeng. Karena ureuëng nyan ka tapeumulia, trok bak silop mulia. Maka di saat geujak bak rumoh tanyoe, sab geusôk silop. Nyan karena ureuëng likot itijik silop. Ima silop nyoe u dalam ipeuduek. Pakon mulia silop nyan? Nyang sôk mulia. Tapi di saat silop Swallow nyan tanyoe sôk, hana pre gadôh i meuseujid. Malah tatuléh bak silop Swallow nyan, "Silop ini pakai CCTV, jangan dicuri." Lheueh tasôk, lheueh gadôh. Ya kan? Meunyoe meunan, apapun yang menyangkut dengan orang yang mulia, mulia barangnya. Nabi Muhammad mulia, namanya mulia, tubuhnya mulia. Apapun yang melekat pada tubuhnya, Allah muliakan. Trok bak silop mulia. Sebab nyoe teungoh cerita silop tadi. Bak saboh watée Nabi Musa, Musa nyoe jeuet peugah haba langsong ngon Allah. Dalil kalam nyang sering tabaca, "Wa kallamallahu Musa taklima." Allah geupeugah haba ngon Nabi Musa, walaupun Nabi Musa tidak pernah melihat Allah, hanya mendengar suaranya. Bak saboh watée Nabi Musa neujak bak Masjid Baitul Maqdis di Palestina. Di saat Nabi Musa geuneuk tamong lam meuseujid, geubeuet gaki, bahasa geutanyoe, siap geuneuk tamong lam meuseujid. Sedangkan di kaki Nabi Musa na silop. Allah neukheun bak Nabi Musa, "Musa!" "Na lôn, ya Allah." "Buka sendalmu, suet silop, bék peutamong silop lam meuseujid. Leubeh mulia meuseujid ngon silop gata." Maka uroe nyoe hana ureuëng peutamong silop lam meuseujid. Tingkat bak reunyeun nyoe hai patéh lé ureuëng tatuléh, "Jangan naikkan sendal sepatu batas suci," hinan bak reunyeun nyan, artinya nyan peuduek. Tapi hana ureuëng ilhab trok bak ayat silop geupeulop lam meuseujid. Keucuali na meuseujid nyang ka lheueh lôn kalon, dua boh meuseujid nyang ipeulop silop u dalam, si sipatu ipeulop. Toh meuseujid, Masjidil Haram dan Masjid Nabawi di Madinah. Ipeutamong silop u dalam. Tapi kon ipeutamong isok, Teungku. Geupasoe lam plastik, geupeulop silop u dalam, geupeuduek i sampéng, bék gadôh silop. Seubab hideh, Teungku, kon gadôh silop rupanya. Watée geutamong lé ureuëng rak pintoe nyoe, geuteubiet rak pintoe jéh. Geutamong rak geudong alu, ban geuteubiet, ho rak blang blah deh. Nyan dub luwah meuseujid. Geutamong rak noe, geuteubiet rak deh, meugeuseutôt silop, geupeugah, "Dek ka icue silop lôn." Tatanyong, "Soe cue?" "Icue lé awak Arab." Hana mungken awak Arab tapak aki ubé raya, tanyoe ubé ôk pai neuk sôk bak jaroe. Taneuk cue sabe keudroe-droe, mandum ureuëng geujak haji geuba silop. Hana cue teungku. Lôn kalon, na pernah lôn kalon bak babah pintoe siblah rak deuh rak Masjidil Haram, iro silop teungku, kuman, karab sikhan Chevrolet silop. Inan iro ju. Ipeusapat hideh nyang ka tinggai-tinggai, bum, iro keunan. Hinan peusapat keudroe, taeu teuk meunyoe meuteumé. Jadi silop lam Masjidil Haram teungku, watée tatamong Masjidil Haram, ibi plastik. Tapasoe silop lam plastik karena silop nyang tabah keudeh cit silop gleh teungku, hideh hana lagée geutanyoe, ék leumo, ék macam-macam di bak jalan hana. Silop gleh. Tapasoe lam plastik, peutamong u dalam. Dan peulisi-peulisi nyang jaga Ka'bah ipakai sipatu teungku, pakai sipatu, tapi sipatu gleh, kon lagée sipatu tanyoe. Jadi ubena masjid nyang laén teungku hana peutamong silop, leubeh mulia masjid daripada silop. Nabi Musa geuyue sut silop lé Allah, "Buka sendalmu," meubruh geusut silop Nabi Musa. Itu Nabi Musa. Beda that ngon Nabi geutanyoe nyang taperingati malam nyoe. Nabi Musa nyan Nabi tanyoe cit teungku, tapi salah, nanti tantang Nabi Musa Nabi gob kon. Tapi gobnyan na umat droe geuh, tanyoe umat Nabi Muhammad. Nabi Muhammad watée Isra dan Mi'raj ngon silop geuék u langét. Ngon silop. Langét keusa, langét keudua, langét keulhée, langét keupeuet, langét keulimong. Padahai bak langét-langét nyan mandum teungku makhluk-makhluk Allah nyang mulia. Na Nabi Adam, na Nabi Idris, na nabi-nabi laén. Sehingga trohlah bak langét nyang keutujoh. Nan teupat langét keutujoh? I ateueh langét keunam. Watée trok bak langét nyang keutujoh, di langit yang ketujuh itu ada aras. Bak aras nyan teumpat meusapat ubena malaikat-malaikat nyang mulia. Di sana dinamakan malaikat-malaikat muqarrabun. Malaikat nyang toe ngon Allah. Tidak ada makhluk lain yang berbuat maksiat. Hana ureuëng maksiat inan, mandum malaikat mulia-mulia. Di saat trok bak watée bak aras nyan, Nabi geutanyoe geuteupeue aras adalah tempat yang paling mulia di langit. Maka watée trok bak aras, Nabi geutanyoe teungku muphom. Hana payah yue suet, geusuet keudroe geusilop. Teungoh geusuet-suet silop, Allah neukheun bak Nabi tanyoe, Nabi Muhammad, "Muhammad!" "Ada apa, ya Allah?" "Jangan buka sendalmu." Bék suet silop. Beda deungon bak Nabi Musa. Nabi Musa suet silop. Tapi Nabi Muhammad, "Bék suet silop, Muhammad. Karena aras itu berada di bawah telapak kakimu. Lebih mulia sendal yang ada di kakimu ketimbang aras. Laulaka, laulaka lama khalaqtu asya." Jikalau bukan karena engkau, ya Muhammad, tidak akan pernah kuciptakan aras, kursi, lauh dan kalam. Apapun tidak akan ada di, hana sapeue makhluk hana kupeugét. Meunyoe meunan Muhammad, suet, sôk silop nyan. Nabi Muhammad geusôk silop, geuék geudong ateueh aras. Begitu mulia silop Nabi Muhammad. Pakon mulia? Karena Nabi tanyoe mulia, trok bak silop mulia. Na tom neueu silop Nabi Muhammad? Hana. Nyang na HP buka Google, tuléh, "Tolong kirim sendal Nabi Muhammad." Hana kuteumeung tuléh, Teungku, singoh neukalon. Atawa meunyoe hawa neuneuk kalon, ci neueu bak tupi-tupi haji, lakée meuáh, nyang sôk tupi putéh. Kan na ipeugét gamba ateueh ulée sab meunoe lagée gamba pondasi, peue kheun, lagée gamba pintoe geureubang masjid meunoe kan na. Meunoe gamba sab, tincu, bacut. Nyan gamba silop Nabi Muhammad. Pakon ipeuduek ateueh ulée? Karena ulée nyan ra'sun bahasa Arab. Aras bahasa tanyoe, tempat yang tinggi pada manusia. Nyang manyang bak geutanyoe ulée, kan? Ulée nyang paling manyang. Ma geutanyong lé ureuëng Geudong Alu, kon na ulée laén nyang miyueb teungku. Oh, bék keunan ilée. Hai maksud lôn ulée teuôt nyang meunan kan? Ha. Tapi ulée nyang manyang bak geutanyoe adalah ulée nyang nyoe. Maka geucok teuk gamba silop nyan geupeuduek ateueh ulée. Ya, meunan. Jadi begitu kemuliaan Nabi Muhammad trok bak silop Nabi mulia. Maka toh lom mulia, trok bak darah Nabi mulia, darah Nabi. Jadi Nabi Muhammad na beukam. Beukam ku maka bak tanyoe na nyang sunat-sunat beukam, tabeukam watée-watée. Supaya keupeue ureuëng geubeukam nyoe bék keunong darah tinggi. Ya kan? Beukam bak ulée nan tu'oh beukam, neujak neutanyong bak ureuëng beukam. Karena nyang model peuteubiet darah nyan, darah kuto. Rupanya bak saboh watée Nabi neubeukam, watée lheueh neubeukam neucok darah nyan, darah meunyoe bahasa tanyoe darah kuto, neucok darah Nabi nyan neupasoe lam plôk bahasa tanyoe. Lah lam plôk lam kaca lah. Geuhôi lah sidroe sahabat, "Wahai sahabat, keunoe jak, tatulông cok darah nyoe, tatulông keubah darah nyoe, tatulông som, pasal nyoe bék na ureuëng kalon." Bék na ureuëng kalon, geuyue jak som lé Nabi. Rupanya sahabat nyan geugeucok darah Nabi nyoe teungku meugeupuplueng-puplueng tu. Geuba lé keunoe tinggai geuh nyoe ék na ureuëng kalon, pat kusom bak hana ureuëng kalon. Rupanya ka hék geuba plueng-baplueng, geutakot na ureuëng kalon. Meutingat geuteuk. Soe mantong pernah geupeugah lé Nabi, "Darahnya bercampur dengan darahku, dia akan haram daripada api neraka." Tingat geuh, meunyoe darah Nabi ngon darah lôn meujampu, hareuem tuboh lôn daripada api neraka. Geucok darah blang geujieb. Nyan bék ni atéh droe nan tu. Sebab kon darah Nabi. Itanyoe na cara laén meunyoe hawa nyang kiban cit beuhabéh darah, enteuk neujak rumoh sakét, dia ipasoe darah laén, na infus darah peue kan. Ha. Rupanya geujieb laju darah Nabi. Watée lheueh geujieb darah ka keuh geugisa lom bak Nabi, geutanyong lé Nabi, "Ka lheueh neusom ka, ya Rasulullah? Kiban bak teumpat aman?" "Aman that-that, ya Rasulullah." "Na ureuëng kalon?" "Meusidroe tan soe kalon." "Pat neusom?" "Lam pruet lôn, ya Rasulullah." Jadi kiban neupeugah, "Hom ka lôn jieb laju, ya Rasulullah." Neupeugah soe mantong nyang jieb darah droe, soe darah droe meunyoe meujampu ngon darah ureuëng nyan, ureuëng nyan hareuem nuraka, ka keuh lôn jieb. Maka geujaweueb lé Nabi, "Meunyoe meunan mulai saát nyoe detik nyoe droeneuh geupeuhareuem lé Allah daripada apui nuraka." Coba lihat, darah-darah mulia, silop mulia, bajée Nabi mulia, jubah Nabi mulia. Maka trok bak hari kelahiran Nabi juga Allah muliakan. Lam donya nyoe uroe nyang paleng gét peue uroe tu? Uroe nyang paleng mulia, itulah hari kelahiran Nabi. Keu soe? Keu geutanyoe umat Nabi. Uroe nyang paleng gét, uroe lahé Nabi. Geutanyong lé ureuëng, "Teungku, ngon Lailatul Qadar soe gét?" Leubeh gét lahé Nabi. Pakon? Andai kata hana lahé Nabi, hana Lailatul Qadar. Maka mengiringi uroe-uroe nyang gét ci neukalon. Nyang pertama, uroe nyang paleng gét uroe lahé Nabi. Nyang keudua, uroe nyang paleng gét lam donya nyoe Lailatul Qadar. Alheuh nyan nyang paleng gét Nisfu Sya'ban. Alheuh nyan na malam-malam Bara'ah. Alheuh nyan dua malam nyang paleng gét lom, teumasok mengiringi malam nyang paleng gét malam Jumat. Nyan keu geutanyoe umat Muhammad, tapi untuk pribadi Nabi geutanyoe, nyang paleng gét uroe lam donya nyoe adalah hari Isra dan Mi'raj. Pakon mulia Isra bak Mi'raj bak keu Nabi? Karena Nabi neukalon Allah ngon mata ulée, neukalon langsung. Maka hari melihat Allah itu, itulah hari yang paling mulia. Ka jeulaih lé masalah, ya? Ka. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, pakon tapeugét maulud? Ci neukalon keulebihan ureuëng peugét maulud. Nyoe tapeugét maulud nyoe untuk keupeue tapeugét maulud? Yang pertama, rasa syukur geutanyoe kepada Allah karena Allah ka neupeulahé Nabi Muhammad keu geuta. Bak saboh watée, Nabi tanyoe neujak u Madinah. Di saát watée trok u Madinah, Teungku, neukalon Yahudi-Yahudi nyang na di nanggroe Madinah watée nyan berpuasa. Nabi neutanyong bak Yahudi, "Hai Yahudi, keupeue ka puasa?" Nyan Yahudi jameun jipuasa. Ijaweueb lé Yahudi nyan, "Kamoe meupuasa uroe nyoe kareuna uroe nyoe uroe Asyura." Nan teupeue Asyura? Bahasa Arab wahidun sa, hana teuingat, ya? Wahidun sa, wahid nyoe satu. Keunoe. Wahidun satu, isnani dua, salasa tiga, arba empat, khamsah limong, sittah enam, sab'ah tujuh, samaniyatun delapan, tis'atun sembilan, asyaratun 10. Jadi, Asyura uroe keu-10 daripada buleuen Muharram dinamakan Asyura. Jadi, ureuëng Yahudi puasa bak 10 Muharram. Nabi neutanyong, "Pakon ka puasa teuma bak 10 Muharram?" Ijaweueb lé Yahudi, "Hari ini hari tenggelamnya Fir'aun." Uroe lham Fir'aun. Rupanya Fir'aun, Teungku, lham. Pakon lham Fir'aun? Ipeulét Nabi Musa. Jadi Nabi Musa nyoe pakon ipeulét Nabi Musa? Nabi Musa ipeulara lé Fir'aun meulayeue manyak, dudoe geudakwah keu Fir'aun, kok sakét até Fir'aun. Beungéh. Rupanya Fir'aun beungéh keu awak dakwah. Nyan ilôn hana lôn peugah droeneuh nyang beungéh keu dakwah, Fir'aun bèk salah. Nyan muphom-muphom keudroe lah. Kan? Nabi Musa teungku watèe ubeuet geupeuhanyöt, nyoe taceurita, nyoe panyang ceurita, geupeuhanyöt lé mak, geupasoe lam tông, geupeuhanyöt lam krueng. Rupanya geupeuseulamat daripada Fir'aun. Watèe hanyöt ukeue istana Fir'aun. Peurumoh Fir'aun Asiah. Icok dudoe watèe lheueh cok, panyang ceurita, sampai cok lam tông nyan, cok bak kalon. Lagak that-that Nabi Musa teungku. Fir'aun ka pernah imeulumpoe teungku bahwa akan lahé sidroe aneuk miet nyang akan peuhanco keurajeuen jih. Bak nieue aneuk agam teungku, ihôi ju algojo, algojo bansa tanyoe koh takue. Geuseuôt lé peurumoh Fir'aun Asiah. Neukheun lé Asiah, "Keupeue neujak koh takue, ci neuyue kôb lagak aneuk nyoe. Tari that-that aneuk nyoe. Kon jih singoh nyang akan peuhanco keurajeuen lôn," kheun Fir'aun. "Nyoe kheueh aneuk nyang ka lôn lumpoe-lumpoe." Geuseuôt lé Asiah meunyoe basa tanyoe, "Hai, ilawan droeneuh meunyoe gob peulara, meunyoe tapeulara tanyoe peue pasai lawan tanyoe? Ci tapeulara lé tanyoe." Keubeutulan Fir'aun hana aneuk. Watèe ikalon teuh Nabi Musa lagak that-that, teuingat Fir'aun, nyoe cit meunyoe tanyoe peulara pane lawan. Cok peulara lah. Watèe peulara Nabi Musa teungku, rupanya Fir'aun lakèe meu'ah teungku. Fir'aun na janggot, panyang janggot Fir'aun. Panyang dan janggot jih teungku lagèe teumbaga, cukup lagak janggot jih. Lembut bagaikan sutra. Isugot, iboh minyeuk, lagak janggot Fir'aun. Fir'aun teuh na janggot lagak, itanyoe keureupah lagak. Dia tapajoh kuah leumak, hinoe meugantueng tu. Hai kon salah lé ureueng meujanggot, bèk salah nyoe, kalau salah lom muphom tu. Rupanya lagak that janggot Fir'aun. Nabi Musa, bah, nyan Fir'aun teungku, watèe peulara Nabi Musa, meusi uroe nyoe na istilah basa tanyoe peue kheun, na keugiatan lah keuneuk beurangkat. Asai keuneuk beurangkat nyan, hana ibeurangkat ilèe Fir'aun sigohlom ikalon ateueh hi Nabi Musa. Jadi biasa tanyoe watèe keuneuk jak, jak kalon lé suap, kalon lé geutanyoe kan, cok aneuk miet com lé lagèe, nyan dudoe dadah, bapak pergi dulu. Rupanya Fir'aun lagèe nyan teungku, jak kalon lé ateueh Nabi Musa. Rupanya bak saboh uroe teungoh kalon-kalon nyan, janggot Fir'aun meulayang-layang meunoe lam ayôn. Nabi Musa lam ayôn, krum geuteugom bak janggot, geurudum geurintak. Watèe geurintak janggot, sakét that-that. Dan sakét yang dirasakan belum pernah sakét lagèe nyan, lam utak, lam jantong, lam ujong aneuk gaki sakét. Dan Fir'aun tidak pernah sakét. Seuumu udép Fir'aun hantom sakét. Nyang keujeuet Fir'aun mengaku diri sebagai Tuhan karena hana sakét. Maka bahaya tanyoe nyang hana-hana sakét. Maka Allah geupeugöt peunyakét bak tanyoe supaya teuingat keu Allah. Maka sidroe ureueng watèe ka sakét, cit ka teuingat keu Allah. Puam, Allah. Neu contoh beuh. Tabloe moto Pajero Sport, kok mangat model terbaru by the way teungku. Ék lam moto nyan, iplueng tu bak jalan itam, syung, 120 tlung, hana goyang, taduek dalam su musik. Tung, tung, tung. Hana ureueng nyang meuratéb lam moto teungku, pakon? Karena iplueng mangat, ureueng teunang, tapi pajan barô meuratéb, watèe rhot lam lhok. Geurubung, lah! Ban saboh moto, supir-supir, la ilaha illallah. Ya kan? Nyan hikmah. Maka Allah Taala supaya tanyoe ngak teuingat keu Allah, geupeugöt lé sigoe-goe geumpa. Geupeugöt geumpa, hayeu. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ban sakét brat lom teuingat. Droeneuh ureueng inong le tuwoe keu Allah, geupeugöt lé Allah sakét nyang luar biasa, nyang hantom kamoe rasa lé kamoe agam. Peue peunyakét? Melahirkan. Na ureueng agam nyang pernah melahirkan? Hana. Karena sakét that-that, karena tanyoe le dosa, di saat sakét nyan teuingat keu Allah. Allah. Teuma na cit ureueng trok bak dumnan sakét hana teuingat keu Allah. Paleng kureueng teuingat keu mak. Mak, aduh mak. Untông hana geutôh lé mak, watèe lagèe nyoe teuingat keu geukèe. Rupanya nyoe hikmah. Nyoe han tajeuet peugah haba lé lawét nyoe. Nyoe teupo HP lé keue. Nyoe rekam-rekam nyoe untuk pribadi mantong, bèk bak YouTube, bak Facebook, bèk. Hai, um, pike, bak ipeugah kèe keu TikTok sakét até. Nanti kai peugah lam, ya Allah. Mangat bak takue ku beudram. TikTok. Atau peugah lé ya ba lé nyoe. TikTok. Ka? Mangat tajak lam gampông lam klek-klok, dah dakwah bak ureueng hana siaran HP, na bèk-bèk na HP. Bebas dah peugah apa. Ka? Maka tingat keu Allah, Allah. Neupinah ka dia tunggu. Tamah neupudeb lah, Amir. Bukai lé. Saya kasih lôn peugah tanyoe hana geupeuék bak YouTube. Dilarang mempublikasikan. Ma pakon meunan Teungku? Enteuk meurumpok ngon lôn tapeugah beujeulaih. Ka? Meunyoe meunan ci neukalon. Rupanya Fir'aun sakét that, Teungku, sakét that. Watèe sakét nyan, ihôi lom algojo keulayi. Algojo! Ada apa Fir'aun? Habisi anak ini. Peuhabéh aneuk manyak nyoe. That sakét, itarek janggot. Sakét that. Di saat lagèe nyan watèe ineuk poh lom Nabi Musa, Asiah juga tampil kembali. Neukheun lé Asiah lom, "Wahai Fir'aun, keupeue neujak poh aneuk miet?" "Itarek janggot lôn sakét that." "Droeneuh ma aneuk miet tarek pih." Isu'oh lé Fir'aun, "Jih aneuk miet, tapi buet meuyah aneuk miet." Sakét that, sakét that. Meunoe mantong, ci neueu kareuna jih aneuk miet, ci neutés, neucok ngeue apui. Neucok bara api, ambil bara api satu talam, saboh talam. Hana peue ikheun talam, tabak. Na nyang beulidi lé ikheun na. Udeh pat roh rujih lôn jak dakwah, watèe Tanjong Beulidi, beulidi lé ikheun. Pokok jih meunan. Cok talam saboh neupasoe apui dalam. Ngeue apui, neucok talam saboh teuk neupasoe méuh. Ci neupeuduek ikeue teuh imat. Sehingga rupanya ipatéh ide nyan lé Fir'aun. Icok ngeue apui saboh talam, icok méuh saboh talam, ipeuduek ikeue Nabi Musa. Peulheueh lah Nabi Musa watèe nyan mantong ubeut. Geu-eu laju Nabi Musa ukeue Teungku. Watèe geu-eu ukeue geubeuet jaroe Nabi Musa. Ih, Nabi Musa pih keudeh lam talam méuh nyan cit geuneuk culok jaroe. Watèe geuneuk culok jaroe lam talam méuh, geujak malaikat geutapih, pluk meuculok lam apui. Watèe meuculok lam apui Teungku geuramah-ramah apui, geumeu'en-meu'en apui keudroe, hana tutong jaroe Nabi Musa. Tahe Fir'aun luar biasa bak hana tutong jaroe. Sehingga lheueh geumeu'en-meu'en apui nyan geucok apui geupeulop lam babah. Watèe geupeulop lam babah tutong lidah, kri geuklik Nabi Musa, puh geurudah u luwa Teungku. Tutong lidah. Pakon jaroe hana tutong, pakon lidah tutong? Hana tutong jaroe, rupanya kareuna ngon jaroe nyan tarek janggot Fir'aun. Fir'aun ureueng nyang berbuat maksiat kepada Allah. Rupanya rintak janggot ureueng nyang peubuet maksiat ibadat. Nyang keujeuet nyang peutimang-peutimang janggot. Taleuek 3 hana rhot, taraweh lapan, khutubah Jumat hana ulang, mulod, nyan meuhintu bak janggot nyan. Pakon watèe geupasoe apui lam babah tutong lidah? Ada riwayat mengatakan bahwa Fir'aun pernah sekali dalam hidupnya, Nabi Musa pernah sigoe lam udeb geuh watèe tinggai sajan Fir'aun, geukheun ayah keu Fir'aun. Ayah geukheun. Maka bak kheun ayah nyan mungken nyan keuwab keusalahan, tutong lidah. Maka jaroe hana tutong, karena itu berbuat ibadat. Ka, nyang peureulèe singkat cerita. Sehingga Nabi Musa watèe ka rayeuk geudakwah keu Fir'aun, beungèh that Fir'aun, itiup lah Nabi Musa. Watèe tiup Nabi Musa dan pasukan Nabi Musa yang beriman kepada Allah dan Rasul, plueng bak binéh laôt. Plueng Teungku. Watèe plueng, ho ka trok ujong blang. Ka bak binéh laôt idong-dong hinan. Ka hana meuho plueng lé. Itanyong lé ureueng nyang seutôt Nabi Musa, "Musa, ho taplueng lom, peue ho taplueng lom, hana ka eu laôt ikeue?" "Man ho tajak, lam laôt dalam." Uman Musa, "Lôn hanjeuet kumeulangue ini itu pulan pulet." Rupanya ka susah, bak watèe susah, "In tansurullah yansurukum," ternyata karena menolong Allah, Allah pun menolong Nabi Musa. Bak jaroe Nabi Musa na tungkat sikrek. Allah neukheun, "Musa, hantamkan tongkatmu ke laut." Neucok tungkat, buam lam ie, buam beukah laôt, teuplah jeuet jalan cukup lagak lam ie, lam laôt. Geukheun lé Allah, "Tamong Musa, dan ajak orang-orang yang beriman masuk ke dalam laut." Geukheun lé Nabi Musa, "Soe nyang meuiman keu Allah dan Rasul, tamong lam laut." Tamong ju ka jih jalan cukup lagak. Watée Nabi Musa berada di tengah lautan, Fir'aun dan pasukan pun sampai. Trok Fir'aun ku, ikalon lé Fir'aun jalan lagak that. Ka tahe Fir'aun. Teuingat Fir'aun, kok na jalan lam laut? Nyoe anggaran thon padum beugöt? Peue dana ADG, peue APBN? Peue dana nyoe, peue bantuan puta nyoe, peue jeuet na jalan, soe kontraktor? Sehingga ka tidong, roh itamong jih-jih pakat pasukan, tamong cit. Nabi Musa berada di sana, lalu Allah memerintahkan, "Wahai Musa, hantamkan tongkatmu kembali ke laut." Neucok tongkat, pam, neupéh lam ié, meusambong laôt keulayi, lhamlah Fir'aun bak teungoh laôt. Watée lham nyan teungku, blub, blub, blub lé timu, blub lé lham. Sedang timbul tenggelam, rupanya iteubiet su lam babah Fir'aun. Peue ta ipeugah lé Fir'aun, "Amantu bi rabbil alamin." Man pakon meunan su teungku, buhuk. Karena posisi Fir'aun di kala itu dia sedang timbul tenggelam. Karena timbul tenggelam, ya buhuklah. Bahasa Indonesia apa dia kheun buhuk? Setek keudroe bak Google. Ha. Teungoh buhuk, iteubiet su, "Amantu bi rabbil alamin." Aku beriman kepada Tuhan sekalian alam. Rupanya blum ngop jih, plup timu lom. "Amantu bi Rabbi Musa wa Harun." Aku beriman kepada Tuhan Musa dan Tuhannya Harun. Malaikat maut ka siap keuneuk tarek nyawöng, geukalon ka jih meuiman. Dalam catatan malaikat maut, jih maté hana iman. Tapi kenapa dia beriman? Malaikat maut nyoe basa tanyoe ragu. Geutanyong bak Allah, "Ya Allah, nyoe ka jih meuiman paki?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Imannya sudah tidak kujawab lagi." Hana kutueng lé iman jih, rintak nyawöng jih, krum geurintak, plum maté lam ié nan junggu. Geurubung-geurubung lam ié nan keumak. Nyan, rupanya ini juga yang membedakan umat Nabi Musa dengan umat Nabi Muhammad. Nan teumpat beda. Umat Nabi Musa, Fir'aun umat Nabi Musa, dia sudah beriman, tapi han geutueng lé Allah. Pakon? Iman ka teulat, karab maté. Tapi umat Muhammad, "Innallaha yuqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir." Allah Taala geutueng taubat umat Muhammad selama nyawanya masih berada di ghargharah, di tenggorokan. Bak reukueng meukrok-krok, meuteumeung, Allah, geutueng taubat. Itu yang membedakan. Ya, ni kalau rab keuneuk abéh nyawöng teuh tateumeung taubat, geutueng taubat geutanyoe umat Muhammad, beda ngon umat Nabi Musa. Plueng lham Fir'aun, watée lham ipoh lé bakat rhot bak binéh panté, iteumeung lé ureuëng watée nyan teungku icok iboh balsem. Kon balsem caplang. Formalin, pengawet, diawetkan, dijadikan mumi, icok ikeubah lam museum Mesir. Sampai uroe nyoe mantong nyoe na rencana keumeuk kalon, siwa becak singoh rak takengon lé. Nyang peureulée peugah, Yahudi karena lham Fir'aun, selamatlah Nabi Musa. Dan umat Nabi Musa Yahudi. Ternyata Yahudi itu karena nabinya Nabi Musa selamat daripada kejaran Fir'aun, maté Fir'aun, maka berterima kasih kepada Tuhan mereka. I berterima kasih, maka mereka melakukan, hana deungoe lé, ya? Puasa, ya, puasa bersyukur karena selamat Nabi Musa. Watée cerita lé Yahudi bak Nabi tanyoe teuntang nyan ipuasa, geujaweueb lé Nabi tanyoe, "Oh, kalau itu alasannya, lebih utama saya," kata Rasul, "lebih utama lôn, lôn puasa, karena Musa juga saudara saya." Maka Nabi juga berpuasa di 10 Muharram. Yahudi berpuasa, tanyoe geuyue puasa sunat dan puasa, supaya bék saban that, maka geupeugét ngat na khilafiyah bacut, maka kita disunatkan tatamah uroe Tasyu'a. Apa itu Tasyu'a? Uroe keu-19 daripada bulan Muharram dan uroe Asyura uroe ke-10, tamah dua uroe tanyoe nyan. Maka tanyoe peue alasan? Yahudi bersyukur selamat nabi jih. Tanyoe pakon tapeugét khanduri mulod, nyan nyang jikeu masalah. Juga bersyukur, pakon bersyukur? Selamat. Soe selamat? Ma teuh selamat. Mak tanyoe selamat. Selamat pane, Teungku? Selamat daripada cengkeraman jahili. Adapun jahiliyah iboh ureueng inong udeb-udeb, Teungku. Andai kata hana lahé Nabi Muhammad, ék na ureueng inong? Hana, meunyoe hana ureueng inong, tanyoe agam pat tateubiet lam tiang listrik. Maka wajar that geutanyoe bersyukur kepada Allah. Maka ateueh nama syukur geutanyoe ureueng Aceh, cit tapeugöt khanduri, bukan hanya maulid. Ateueh nama syukur mandum tapeugöt khanduri. Ci neu ureueng Aceh, tanyoe na tapeugöt khanduri blang peue hana? Bèk lé na blang dara. Na tapeugöt khanduri blang. Keupeue tapeugöt khanduri blang? Bersyukur kepada Allah karena blang nyan teumpat tamita raseuki, maka peugöt khanduri blang. Nyang hanjeuet khanduri keu blang. Na beda. Meunyoe khanduri keu blang, lheueh tacok khanduri tapeuduek lam blang, hana soe pajoh, nyan nyang hanjeuet. Maka geutanyoe ureueng jak u laôt geupeugöt khanduri laôt. Nyang hanjeuet lagèe tanyoe khanduri keu laôt. Tacok leumo saboh, tapeuék lam bot, tatulak u laôt. Hôi neujak, putai neupajoh leumo. Ipeusan kopi paste, hana idéh, hana cit masen. Meunyoe meunan ureueng geujak u laôt geupeugöt khanduri laôt ateueh nama syukur karena Allah geubri nikmat, tacok eungkôt sabé lam laôt. Ureueng jak u blang geupeugöt khanduri blang karena bersyukur tanyoe tamita raseuki lam blang. Ureueng bloe keudè barô, Teungku, geupeugöt khanduri bacut cit karena ka ék geubloe keudè. Ureueng hana rumoh, cukôp treb hana rumoh dudoe, ék geubloe rumoh barô, ék geupeugöt rumoh barô, geupeugöt khanduri bersyukur karena ék geupeugöt rumoh barô. Ureueng hana aneuk geumeukawen ka 15 thon, rupanya na aneuk dudoe, meunan na aneuk lahé aneuk miet geupeugöt khanduri rumoh, bersyukur karena aneuk miet geubri lé Allah. Nyang hana dara barô, teuh na dara barô, Teungku, ka khanduri cit teuh. Sie leumo meudua boh, preh dara barô, padahai dara barô nyan cit bangai utoe yo-yo. Tinggi-tinggi 24 na. Ham ka doa peugah. Hai doa manoe junub, Allahumma laka sumtu. Leumo dua boh ni. Nah, nyang kamoe nyang hana dara barô. I dara barô pih lagèe nyan, karena na linto barô, Teungku, bersyukur cit. Ka geubri linto barô, barokon ka hék tapreh. Harab maté pajak-pajak, maté BL-BL. Trok linto rumoh, khanduri cit tanyoe preh linto barô, geusie leumo-leumo lé bapak. Padahai linto nyan pih teumon nyan cit agen tabu-tabu trok. Simalam tateumeung éh ngon jih, dua malam tateumeung éh, lé nyang dudoe ka linto-linto ka icok lé Kapolsek. Ahli nyang keumbak Kapolsek nyan mantong hina kubah ku di u Jakarta, u Nusa Kambangan iba. 50 kilo tabu-tabu. Engkong ku imum icok malam nyan. Utat meurama. Roh iplueng meulasah, Teungku Imum pih meulasah deungon geumeuratéb. Cok Teungku Imum. Iba keudeh li proses ka hai periksa geuseuôt Teungku Imum, "Saya imam, Pak." Agak papku. Teumeunak Teungku Imum, ih, meukubo-kubo ya bah, cit gara-gara linto asèe. Oke, dam di meukanto Kapolsek aneuk rupa. Bukai lé. Meunyoe meunan ateueh nama bersyukur kepada Allah, ya, maka bersyukur kepada Allah karena na Nabi Muhammad, maka tapeugöt khanduri maulud. Tapi yang luar biasa, maka karena geutanyoe cinta kepada Nabi, neukheun lé Nabi, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Siapa yang cinta kepadaku, dia besertaku dalam syurga. Kalau kita berbicara tentang cinta, asai ka tameucukot keu cinta, cinta selalu membutuhkan pengorbanan. Sidroe aneuk miet muda, Teungku, meuturi bak WA, meuturi bak FB ngon sidroe aneuk inong. Rupanya inbox-inbox tiep malam sa bak simalam, nyan dudoe di inbox-inbox hana balah-balah lé. Dudoe bak hai pike lé, Teungku, inbox terakhir ipeugah, "Dek, kenapa nggak pernah balas?" Ijaweueb lé si inong nyan, "Nggak ada paket, Bang." "Oh, abang kirimin paket ya?" "Iyalah." "Yang berapa biasa?" "Yang 17 GB." Kirim dah ya. "Kirimin dong." Nyang kan sirata dong, sirata ih dah kirim. Kirim dah ya kan. Ha, ni asai ka cinta membutuhkan pengorbanan. Maka ikheun lé ureueng nyang kheun meunoe ikheun. Seunang até tarasa. Nyang ka abéh, eh? Hana lé nyang na peunupreh lé, nyang keu nyan teuka. Tanyoe bandum saudara, tasambot uroe langét. Pang ulée nyang mulia di dalam buleuen Maulud, tasambot deungon rela. Berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan jiwa. Berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan tenaga. Beuna tapeumulia uroe lahé Saidina deungon peunoh geumbira. Nyan kheueh sibagai tanda umat nyang na seutia teuhadab Nabi kita. Meunyoe nyang na lagée nyan, Nabi beusabda, Nabi seureuta ureuëng nyan dalam syuruga. Berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan jiwa. Berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan tenaga. Tapi jangan ke mana-mana, saksikan setelah pesan-pesan berikut ini. Kapeue jeuet tapeugah inoe? Ka. Kalau begitu, cinta membutuhkan, meunyoe meunan cinta nyang tabahas malam nyoe, cinta geutanyoe kepada Rasulullah. Kalau sudah cinta, Teungku, yang luar biasa, cinta nyan bék peugah-peugah mantong, tapi buktikan. Ka nyan, kan? Ada aneuk inong nyang tuléh, "Jangan asal ucap cinta aja, coba buktikan." Bagaimana buktikan, Dek? Bawa aku ke KUA. Uma di, lakée ma di, meunyoe KUA han sanggob lé, nyang sanggob cit bak ureuëng cruh bada lé jeuet. Selamat tinggal, plak, blokir menantimu. Tapi meunyoe ka cinta, ci buktikan. Cinta tabeudôh tajak bak ureuëng nyan. Nyan cinta. Maka lagée Pak Geuchik peugah bunoe, cinta that keu Teungku Wahid. Udeb bak lôn jak. Teungku Imum bak lôn jak. Sampai geu lôn lam lampôh pu kupeugöt. Rupanya lôn petani. Nyang penting nyang bak Teungku Imum. Ya, barangkapeue bak kayée na bak rumoh lôn. Neu lôn kan pendakwah tapi dua P nyoe. Teungku pendakwah dan petani. Ka? Nyoe pula-pula bungong, awai lôn pula bungong uroe nyoe. Ilôn galom terkenal janda bolong, janda-janda laén ka na bak lôn. Hokai lé peubuet ka keu bungong teuma. Ka? Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, cinta geutanyoe kepada Nabi. Rupanya Teungku, dalam sebuah hadis Nabi neukheun, "Man zarani ba'da mauti, faka'annama zarani fi hayati, wa man zarani ba'da mauti, faqad lahu wajabat syafaati." Man zarani, soe mantong, meunyoe bahasa geutanyoe Aceh, zarani, ijak saweue lôn, menziarahiku, ba'da mauti, setelah wafatku, kata Nabi, faka'annama zarani fi hayati, maka seolah-olah dia telah pernah menziarahiku semasa hidupku. Jadi, walaupun Nabi ka hana lé, saban lagée tajak Nabi mantong udeb. Wa man zarani ba'da mauti, soe mantong nyang jak saweue lôn tai lheueh maté lôn, faqad lahu wajabat syafaati, maka sungguh wajéb syafaatku kepadanya. Nabi geupeuwajéb droe geuh geubi syafaat pertolongan keu geutanyoe bak uroe kiamat, bila geutanyoe tajak na tajak saweue na, maka beurangkatlah. Beudôh syedara meutuwah jak bak Nabi. Pat Nabi, Nabi teungoh geuhôi geutanyoe mandum. Soe geuhôi? Mandum ureuëng Aceh geuhôi. Mandum ureuëng Islam geuhôi, keunoe jak, keunoe jak. Jak saweue lôn, ka jak bak lôn, meutuwah eu, ka jak bak lôn. Nabi beurada di peubuet Madiun ni ka. Nabi toh lom, eh. Di Madinah. Meunyoe meunan tajak. Ha, ci neukalon uroe nyoe geuseuôt lé, "Oma, Teungku rindu that, Teungku hawa that," taneuk jak sifeuet ureuëng Aceh meunan. Meunyoe tatanyong, Teungku hana phon tatanyong. Ci neuubeuh meunyoe lôn tanyong cit mandum pasti lagée nyan. Sifeuet tanyong. Mieu na hawa keuneuk jak u Meukah. Na hawa keuneuk jak u Madinah. Na hawa jak u Tanoh Suci. Nyan mandum hawa, tapi teuh péng tamah depu. Teuh péng ka Nmax ilée. Teuh péng ka bloe taloe taku. Meunyoe nyan cara Teungku, teuh péng peugah keudè, teuh péng sileubeh sibok teungoh nyan, meunyoe nyan lagèe nyan cara, kon u Tanoh Suci, u Tanoh Mirah han trok neujak. Padahai Tanoh Mirah han paih ijo. Uroe nyoe tanyoe kon han mampu, Teungku, cit mampu tajak u Tanoh Suci. Watèe 2014 lôn tuan jak uroe jih, Teungku. Watèe taduek lam Masjidil Haram, nyan Masjid Nabawi di Madinah, watèe taduek lam meuseujid, Teungku, takalon u sampéng. Watèe ta-eu u sampéng nyan kan na ureueng-ureueng tanyoe, Teungku, sab ipakèk tas, Teungku, na tas, na tas ilat bak takue, tas ubeut, ipakèk bendera nyan, Teungku, na lambang bendera, sab bendera merah putih, ituléh Indonesia nyan. Nah, Indonesia, berarti nyan awak Indonesia. Lôn tanyong, Teungku, dalam masjid, "Bapak dari mana, Pak?" Umat jaroe, "Dari mana, Pak?" "Dari Solo." "Bapak dari mana?" "Jawa Timur." Tatanyong, "Bapak dari mana?" "Jawa Tengah." "Ini bapak dari mana?" "Dari Jogja." Ya, ni. Padahai meunyoe ta-eu uroe nyoe ekonomi di Aceh ngon di Jawa, walaupun ipeuék bak media sosial Aceh gasien, 100 goe sang mantong gasien Jawa ngon tanyoe. Hana patéh. Di Jawa, Teungku, bèk lôn peugah u Jawa keudeh, Medan cit neutéh jak sigoe-goe, sai neuduek teungoh neuduek lalè bacut ijak aju aneuk miet Teungku ikalon ateueh silop. Ikalon, itunyok ateueh silop. Tapi keu keupeue? Peulom tasok ipatu silop, ilakèe seumir. Bak gaki tanyoe iteugom, Teungku. Iteugom bak gaki, meusti tajok aki-aki hana tasok ipatu, aki-aki seumir. Hai musoh jih seumir sipatu bak aki. Ilakèe seumir silop tanyoe, iduek aju inan. Icok silop laén, ijok keu tanyoe sab, seumir. Masya Allah. Lôn tuan pernah lôn jieb ie, Teungku, nyang lam kaleng nyan, ie kaleng gét keuratindeng nyan. Jieb ijak, iseutôt aneuk miet. Lôn peutaba ie nyan, mau minum. Hai tueng. Rupanya tatanyong puta. Itunyok ateueh kaleng nyoe. Keupeue kaleng nyoe lôn pike? Puta kaleng nyoe lôn, hana sapeue na. Rupanya iseutôt sabe-sabe. Syab abéh, sikabéh lôn jieb, lôn cok pam, lôn tiep khum iteugom. Rupanya nyan ipreh, Teungku, ipreh kaleng nyan, ipeubloe. Nyan kaca Aqua hana iteumeung rhot di Jawa, Teungku. Di Aceh, malam nyoe abéh dakwah, meutamon kaca Aqua, 3 minggu hana gadôh-gadôh lom. Hana cocok. Meusipak-sipak dudoe sampai brok bak lapangan baru. Nyan dah hai tem brok pih kaca Aqua nyan. Nyan ban kalon gob cukup susah ipeusapat kaca Aqua macam di Jawa. Tanyoe uroe nyoe di Aceh, Teungku, watèe musém kiong mas teungoh neujak u blang, kana kiong mas ah. Tanyoe ureueng Aceh geupeusapat kiong mas, geucok geupasoe lam guni ateueh jalan geuplè. Jigilho lé moto bèe hanyi luar biasa. Awak Jawa, Teungku, hana ipuwoe, han kon hinan iruwah pacit, icok u rumoh ipuwoe. Mang keupeue? Ipeugöt isambai pajoh. Hana patéh cit neukalon. Maka makanan paling terekstrim. Ekstrim, kon es krim. Makanan yang paling mengerikan di Jawa, Teungku, di Aceh nyoe syab, dari phon hideh daerah lôn tabeurangkat di Tualang Cut, tawét-wét trok u Meulaboh, u Blang Pidie, ban saboh nyang u Nagan Raya, tawét rot deh trok u Trumon keudeh, perbatasan Aceh. Tajeuet pajoh bu beurangkapat, tajeuet piôh bak keudè beurangkat, dan tajeuet tamong trok u likot lam keudè, meusti sakét iek, boleh u likot, neujak aju Teungku. Tajeuet ya, tapajoh makanan, pakon haleue. Sie manok nyang itagun, sie kaméng, tapi syab lewat perbatasan Tualang Cut keudeh, u ka itamong Sumatera Utara, han tajeuet beurangkahon. Watèe ituléh ubé raya halal, ban ta-eu dalam ulèe bui ubé raya. Di Jawa macam makanan, cit neukalon bak TV peuleumah meuruwa-meuruwa ipajoh. Tanyoe hinoe di Bireuen, Teungku, teungoh buya saboh di ujong blang, karu ban saboh kabupaten Bireuen, meugah buya teungoh. Hinoe di Aceh saboh buya lewat karu saboh kabupaten. Di Jawa ubena buya-buya payah plueng, Teungku, iseutôt lé ureueng. Nya? Iseutôt buya, iteumeung buya, Teungku, asoe ipeugöt keu saté, kulét ipeugöt keu keuretas, ipeugöt keu seupatu, nya kan? Uleue, Teungku, tanyoe saboh uleue beunteueng iplueng malam nyoe, karu ureueng ap ip, uleue beunteueng, Teungku, meuicoh hanjeuet. Tapi di Jawa uleue lhan, uleue lhan iseutôt, uleue kobra iteumeung, siap, icok kham ikoh, darah ijieb ipeugah untuk kesehatan, macam tu. Asoe ipajoh ipeugöt keu saté, kulét ipeugöt macam-macam. Ya, binatang paling. Tapi awaknyan susah u Tanoh Suci jak. Ureueng Aceh kon han ék jak. Di Geudong Alu lakèe meu'ah. Di Geudong Alu nyoe lôn hana lôn ka teulat tanyoe lôn jak kareuna ka malam gak preh Pak Geuchik. Hana lôn kalon habéh, tapi lôn dapat lôn prediksi. Ureuëng Geudong Alu nyoe walau kon 100 persen lakée meuáh Teungku, 90 persen. Atawa bék 90, lôn peubuet bacut persentase 80 persen ureuëng Geudong Alu sanggob geujak u Tanoh Suci. Padum ongkoh jak u Tanoh Suci? 30 juta sagai tabeurangkat. Meunyoe tajak umrah 20 juta sagai. Teuma pakon hana geujak ureuëng Geudong Alu? Meukaleueng, meutheun. Ngon peue meutheun? Ngon kriet. Oh, man bék neukheun awak Geudong Alu kriet, Teungku, han teumeung woe malam nyoe. Ci deungoe. Ureuëng Geudong Alu kon kriet ngon manusia, ngon manusia hana kriet. Tanda saat nyoe kamoe pajoh khauri empat bak rumoh nyan, empat pajoh khauri, hana habéh pajoh. Kôb jai kamoe tamong, hana habéh khauri, kôb jai khauri. Sie kaméng na, eungkôt panggang na, nyan duek hana kriet, tapi ngon soe kriet? Ngon Allah. Tanyoe nyoe Teungku ngon Allah kriet. Ci neukalon beuh. Rab rata-rata ureuëng na HP mandum bak jaroe, padum yum HP nyan? Oppo, Vivo padum yum? 3 juta, 4 juta, ya kan? Meunyoe keunong nyang model keu na HP saboh peue iPhone ni kan? Nyang na ilikot gamba boh apel. Apple. Ha, nyang na gamba boh apel nyan meuhai Teungku, keucuali gamba boh tutui likot. Ya kan? Padahai watée taeu lam HP nyan aplikasinya sama. Telepon, Facebook, ya kan? WA. Tapi pakon meuhai, meuhai. Trok 12 juta, 10 juta. Sanggob geubloe lé ureuëng. HP trok bak aneuk miet ubé, oh, ék tabloe HP mandum. 3-3 juta, 2 juta, 1 juta seungoh mandum ék tabloe. HP ék tabloe trok lhée boh, peuet boh di rumoh. Malah na nyang sidroe ureuëng dua-dua boh HP kalon geuba. HP-HP raya nyan geuba. Na nyang tamah HP ubeut lom lagée awak meukat pulsa HP geuh nyan. HP ék tabloe nyang meuhai, nyang han ék tabloe nan teupeue Quran. Ci peuriksa rata rumoh na Quran 10 boh sapoe rumoh na. Nyang beutôi-beutôi na kujak teuhah babah keuneuk. Padahai meunyoe tajumlah Teungku, entée tajumlah, meusi Quran padum yum saboh Quran, meunyoe tapeugah 100 ribée, 10 boh 1 juta sagai. Meunyoe 10 ribée, oh, 100 ribée saboh. Tapi yum Quran ka hana trok dum nan. Meusi tapeugah 70 ribée saboh Quran, 50 ribée, 10 boh baru 500. Tapi pakon HP nyang jutaan bisa trok limong boh lam rumoh tanyoe tujoh boh. Watée tajumlah, teuntée lam rumoh tanyoe, TV tanyoe LED tapakée, AC meuhai, kulkas meuhai, dumpeue na, tapi Quran han ék tamita. Yum helm 350 ribée, ureuëng teuh geujak bak jalan geusok helm, pakon ya geukeupulisi, tapi watée jak bak Jumat meutupi dan bak ulée, masya Allah. Tupi 30 ribée, han ék geubloe. Meunyoe jeuet lôn keu pulisi, bak pintoe meuseujid sweeping bukan. Ya. Ilong brok akai ko. Teuma lagée aju bak dayah jeuet meulimak ko. Dak meuhan cit kubri mop jeuet lôn ko. Ka gak kai ko bacut. Ya. Meunyoe lôn jeuet keu brimob, jeuet keu pulisi, ku bak pintoe meuseujid, nyang hana tupi jak meuseujid bak ulée kusôk. Tupi 30 ribée han ék na. Helm mandum na jak bak jalan. Ha, ci neukalon lom, ambal lakée meu'ah. Nyoe ambal nyoe ku bak lôn dong nyoe, padum yum ambal. Yum ambal 3 juta, 2 juta rata rumoh tapeuduek keu lapék aki bloh-bloh tamong jamé gilho ta ambal ék tabloe trok 3 juta. Tapi ci pareksa rata rumoh teungku tika seumayang. Na ureuëng tika seumayang gamba meuseujid ka singét pucak meunan. Ambal ata lam peunuwoe jameun. 10 boh aneuk miet ka ngon tika seumayang nyan. Hana deuh droe lé. Teudaku pucak meuseujid hi gamba depu beuta. Nyan sifeuet nyan. Kriet ngon soe kriet? Ngon Allah. Ka sadar teuh kan? Boh anggor padum yum? 100 ribée, 150 yum boh anggor. Boh anggor ék tabloe, nyang han ék tabloe nyang murah, boh meusabah. Maka na rumoh watée tapiôh, watée taneuk meuratéb, na boh meusabah, geukheun ureuëng inong, "Teungku preh siat," geujak u dapu, geujak cok taloe tima, geucuet-cuet geujok. Asai meunyangkot ngon Allah cit kriet. Nyo, aci neukalon barakan watée sibok-sibok GAM jameun ijak rata u rumoh ilakée péng sab tinggai telepon ureuëng kaya-kaya mita lambée telepon. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Pak, nyoe kamoe dari GAM, Pak." Meutot-tot ureuëng po rumoh. "Oh, nyo, kiban, kiban?" "Nyoe singoh neutulông ék kamoe preh di cét panglima dan neuba péng keu kamoe meu 50 juta." Oke, oke, oke. Insya Allah, 50 juta bagah geuba. Tapi watèe trok céléng u meuseujid, céléng meuseujid ukeue kan nyan, 5 ribèe Teungku, 14 goe geuseumiki. Tacok céléng malam nyoe taba lam kawan, neubantu, neubantu keu masjid, neubantu, neubantu keu meunasah, taba céléng. Ban geusut dompet, siap, geusut dompet, siap, geupeuriksa. Ban geutarek, siap, ôn mirah Teungku, ôn 100. Lagèe pakèk lem setan di dalam, hai teubieng. Ham, geutulak lom u dalam. Cret, ôn 50, geukah lom ma tu. Geutulak lom. Hin, ôn 20, mantong hai teubiet. Ôn 10, hai teubiet. Geupukiek, geupukiek, geupukiek. Geukalon rupanya na gamba nyang mat parang kan. Geukheun tu, oh, bak beu parang keunoe keudeh jak. Ya, ya. Nyoe saban mandum makai tu. Ha. Maka hadirin yang berbahagia, asai menyangkut dengan Allah cit ka kriet nyoe. Maka tanyoe kriet ngon Allah, Allah leubeh kriet ngon tanyoe. Tanyoe meunyoe gèt ngon Allah, Allah leubeh gèt, 10 goe leubeh gèt Allah ngon geutanyoe. Bahkan malah kon 10, meureutoh-reutoh goe leubeh gèt Allah. Ya, meunan ku. Pakon uroe nyoe takeumbali teuk han ék tajak u tanoh suci, kriet. Ya kan? Nyang ka sadar neuh kriet. Nmax i rumoh, lhèe boh. Honda lhèe boh i rumoh. Moto Avanza i rumoh. Rumoh ubé-bé raya neupeugöt. Yum pageue ratusan juta. Pakon u tanoh suci hana neujak. Ci neukalon, tanyoe nyang na tateupeue uroe nyoe, rukun Islam yang pertama, mengucap dua kalimat syahadat. Kedua, sembahyang, puasa, bi jakeuet. Nyang keulimong, ék haji. Mandum nyan wajéb, wajéb. Meunyoe meunan ureueng tinggai seumayang, hana geuseumayang, jeuet dong keu wali nikah aneuk geuh? Han, pakon? Karena meninggalkan hukum wajib ureueng nyan pasék. Ureueng pasék han jeuet keu wali nikah. Geudong gobnyan, han sah wali, han sah wali, han sah nikah, han sah nikah meuzina. Beugöt aneuk meutuwah, ho adék lôn nyang gadih-gadih nyang gohlom meukawen, meunyoe ayah keuh hana geuseumayang, bèk kabi dong ayah keuh keu wali nikah. Roh ka meuzina kah dalam udeb keuh, seumeu udeb ka meuzina, zina terpimpin. I gob i meuzina i luwa rumoh, i kah lam rumoh, lam AC ka meuzina, ateueh spring bed ka meuzina, ma aneuk cucoe ka meuzina gara-gara ayah keuh tan seumayang. Seumeubisa. Ureueng nyan tinggai geusurah nyan, nyan hana payah lôn peugah nunggu. Ureueng hana puasa, sah dong keu wali nikah? Saban, karena seumayang wajéb, puasa pih wajéb, meunyoe meunan. Ah, ci neueu lom. Ureueng hana boh jakeuet, karena jakeuet wajéb, hana geuboh jakeuet, ureueng nyan teutap pasék. Meunyoe meunan, nyang teurakhir nyang peureulèe lôn keumeung peugah, hana geujak u haji, gobnyan ka mampu. Nyan, haji wajéb bukon? Wajéb. Hana geujak u haji sama dengan pasék, geupeunikah aneuk. Beugöt-göt ureueng nyang ka kaya-kaya, hana neujak u haji, gohlom neutabong haji, neupeunikah aneuk neuh. Teukeudi maté droeneuh, plak maté, pasék watèe neudong keu wali nikah. Aneuk neuh nyang ka neupeunikah, ka meuzina gara-gara hana neujak u tanoh suci. Ci pike keudroe maséng-maséng. Meunyoe kon surah ata lôn peugah, tanyong bak gurèe laén. Kadang hana yakin ata lôn peugah. Nyan, beuyo deuh. Paki tanyoe uroe nyoe. Uroe nyoe tapeugöt pageue rumoh Teungku 300 juta, nyoe lakèe meu'ah nyang ureueng nyang lagak-lagak pageue rumoh. Teuma lagèe hana payah meutalakèe meu'ah, pih ata beutôi tapeugah peue lakèe meu'ah. Ya. Pageue 300 juta neupeugöt. Peugöt pageue nyan na wajéb? Hana. Hana wajéb. Bloe moto na wajéb? Hana, tapi pakon moto neuh lhèe-lhèe boh neubloe. Bloe Honda hana wajéb, keucuali mala buda barang nyang hanjeuet han pajoh ini itu kan, untuk bloe pakaian ngon tutup aurat nyan. Tapi bloe moto itu kan fasilitas mantong tanyoe. Lam rumoh tanyoe tarelip tameh Teungku, dumpeue tarelip, tacet meuhai-meuhai. Kok jai habéh péng ratusan juta. Tapi gohlom pernah tadaftar u tanoh suci. Maté neuh, meuutang ngon Allah, saboh tinggai droeneuh. Tinggai hana neujak u haji, meukarat di akhirat. Nauzubillah minal. Nyan. Maka mulai malam nyoe, sebenarnya geutanyoe Teungku kon han ék tajak u haji Teungku, hana niet. Maka geukheun lé ureueng Aceh jameun Teungku, meunyoe na até padé diglé iwoe u gampông, meunyoe hana até padé lam umpang hai grob lalu thong. Artinya peue hana até? Kon até nyoe. Leumo bire até. Tapi niet, keinginan. Maka meunyoe na até, artinya na niet padé diglé iwoe u gampông. Tapula padé lam glé jameun, geutajok padé bak binéh glé. Glé manyang, geucok tukai, geucok kayèe tincu, phum geutôb, geucok padé pluek geupula. Padahai lam glé bui cukôp jai Teungku, tapi geuteumeung pulpua padé. Tée malam Teungku geupeugah rangkang geuéh bak teungoh blang Teungku. Geucok lampu geutot jameun, geucok suloh geuwét-wét lam blang simalam beungoh geujaga bui. Rupanya di bui pih carông Teungku. Watée jaga gobnyan iéh bui, watée geuéh gobnyan meujaga adak bui. Siblah blang ipajoh, tapi geuteumeung puwoe cit padé nyang masak nyan. Nyan padé di glé geupuwoe u gampông. Tapi meunyoe hana até, padé lam umpang han igrôp lam leusong. Artinya, padé bak binéh leusong jameun geutôb padé ngon leusong mantong jingki jameun geujungkat-jungkat nyan. Bak binéh ka geupeuduek meususon padé, han geuteumeung tôb. Pakon? Geukheun bak peurumoh, singoh tatôb padé. Singoh beungoh Teungku ban geukalon ka reudôk, geukheun bak lakoe geuh, "Hanjeuet tadé ya padé, kiban taneuk tôb, ka keuh lusa mantong tatôb." Lusa raya Teungku ka geubeudôh geujak bak ureuëng sakét keunan ujong blang. Geukheun lusa raya mantong tatôb. Lusa raya Teungku geubeudôh geujak bak ureuëng meukawen keunan u Cot Iju. Lusa raya lom tatôb. Lusa raya geujak bak ureuëng meulinggai u blang Beuladi. Lusa raya meulinggai droe geuh. Nyang padé han meuteumeung tôb, pakon hana niet. Tapi meunyoe na keuinginan lam até Teungku, padé nyan asai geutôb. Reudôk beureudôk, sibuleuen jeuet reudôk Teungku. Sibuleuen itôh ujeuen padé geuteumeung peupuak, geuteumeung tôb. Kiban cara? Geutot batée jameun. Geutot batée lam raya, geucok batée, geuculok lam padé lam umpang. Su'um Teungku masak padé. Han jeuet geutôb keu breueh, jeuet keu beureutéh, meuteumeung cit pajoh. Ya kan? Ya, meunyoe na niet lam até cit na cara. Maka ikheun lé ureuëng kheun, meunyoe tatu'oh tapeulaku boh labu jeuet keu asoe kaya. Meunyoe hana tatu'oh bak tapeulaku, adak aneuëk teungku pih hana teuntée tamong syuruga. Ya, meunan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, keinginan. Na niet neumi lôn tanyong bak droeneuh ureuëng Geudong Alu khusus dan masyarakat nyang hadir. Na niet keuneuk beurangkat u Tanoh Suci? Mulai malam nyoe beuna timbulkan niat itu, tanamkan niat itu. Neuwoe u rumoh neupeugét céléng mi, céléng neupeugét. Cara peugét céléng nyoe payah trok bak peugét céléng lôn peurunoe droeneuh. Neupeugét céléng, neu-eu céléng nyoe bék model céléng manok nyang imeukat keunan. Nyang model plastik nyang ata aneuk miet. Nyang céléng manok nyan bahaya. Pakon? Karena pasoe péng rak rueng jeuet tacok rak punggong. Hana meujan peunoh. Peulom kamoe agam, pasoe rak rueng hana pri-pri, meunan hana lé rukok, siap lé suet lé rak punggong. Nyan maté manok-manok, han teumeung cok péng, han teumeung nyan. Alèh nyan bék model plastik, bék trieng, jameun trieng peugét céléng tu. Cok trieng pul peugét lagée tak tok keunan jameun. Puruhung pasoe. Meunyoe trieng lagée haba nyan, ban ka hana rukok, pam bak tameh hanco trieng cit sapak péng. Hana meujan Teungku, abéh trieng meudua boh peureudée Teungku, hana peunoh péng. Meukiban cara Teungku, ci neudeungoe beugét, meunyoe na keuinginan. Neumita céléng nyang payah bak taplah bacut. Tabong LPG jeuet. Gas, gas, keunan tabong gas. Oh, nyang raya nyan. Nyang meunyoe peunoh nyan ka tateumeung meulapan di tajak waji. Ha, teuma neu-eu neuba bak tukang bengkel neuyue peuruhung, tapi bék na gas di dalam, meusigoe beurangkat ngon nyan. Ha, watée ka abéh gas neuyue peuruhung, neupeugah ju nyan, alèh nyan neutuléh beuraya bak keureutah neutipék tabungan keu Tanah Suci. Insya Allah. Sai neupeuduek bak binéh dapu droeneuh, droeneuh peuduek bak binéh dapu atau lam kama éh neupeuduek, neupeuduek bak ulée teumpat éh. Watée neuneuk éh malam neu-eu tabungan haji. Uma kalon kupasoe, pasoe lé, bismillahirrahmanirrahim, ya Allah. Buku deungoe jak u Tanoh Suci, ci neutéh mi eu. Ya, meunan. Ci neu-eu teuk gob ijawab. Watée musém haji ta-eu teuk ureuëng beurangkat keu Tanah Suci, satpam naék haji. Satpam, security bahasa awak nyoe, tukang dong bak pintoe, tukang buka-buka pintoe bank, beurangkat keu Tanah Suci. Ureuëng meukat bakso, miso, ayam beurangkat keu Tanah Suci, malah menjadi viral sebuah sinetron tukang bubur naék, ya kan? Tukang bubur naék haji. Masa tanyoe Aceh nyang ka anggota dewan ngalom jak haji? Kon dewan malam nyoe, dewan laén. Pak Camat dalam jak haji. Pak Geuchik. Padahal mereka sudah diberikan fasilitas oleh pemerintah. Sakét jak rumoh sakét gratis. Aneuk miet jak bak sikula free. Ya kan? Bantuan BLT, nah. Honda plat mirah aju. Nyan. Meunyoe jeuet keu anggota dewan, na rumoh dinas lah, rumoh-rumoh ibi dumpu cukup lagak rumoh fasilitas. Ka lheueh kujak Banda Aceh, ka lheueh kujak Banda Aceh, na ureueng daerah lôn ku. Asrijal na Haji Nawi keunan, ureueng nyan. Ureueng abée geutah. Nyan i gampông lôn nyan, di Asrijal di. Watèe lôn jak Banda Aceh nyan, lôn jak cok péng meuseujid, yue telepon, yue jak bak jih lôn kalon tu rumoh-rumoh mewah-mewah. Tak rumoh inan awak nyan tinggai. Ya, rupanya trok bak rumoh ibi dumpu ibi, tapi u Tanoh Suci han tajak. Hana kudoh pike lé. Gob tukang bubur naik haji. Cit kalon teuk di Bireuen. Ban tateubiet keunoe keudè Bireuen ta-eu teuk keudè mubanja, keudè toko-toko ubé-ubé raya. Lam toko teungku miliaran harga barang di dalam. Tapi mereka tidak berangkat ke tanah, pakon? Pakon? Kriet. Ngon soe kriet? Ngon Allah. Ya, jadi cinta kita kepada Nabi tabeudôh tajak. Mulai malam nyoe teungku aneuk-aneuk miet muda nyang na inoe beuna niet lagèe nyan lam yoh muda keuh. Ladôm na ureueng meutheun geujak haji, alah peue tajak haji yoh muda. Ha ék tapeutimang katanya. Ha ék geupeutimang jak haji. Haji ha ék geupeutimang, maksiet sampai maté ék peutimang. Kiban udép teuh. Na reuncana peutimang maksiet sampai maté. Beudôh jak haji. Aneuk miet muda malam nyoe, insya Allah, aneuk miet muda Geudong Alu nyoe, insya Allah teungku hana jak haji, umrah singoh ék ka beurangkat. Beukapatéh lôn dan lôn yakin teungku, insya Allah singoh ék beurangkat. Pakon? Honda Nmax ipakèk. Padum yum Honda? 30 juta. Ci malam nyoe meunyoe na niet, malam nyoe woe rumoh, beudôh teungoh malam tu. Beudôh teungoh malam peugöt alarm, beudôh teungoh malam seumayang tahajud dua rakaat. Meulakèe bak Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, lôn keuneuk jak u Tanoh Suci, ya Allah." Singoh beungoh beudôh, ci eu beuh, insya Allah lusa ka teuka beurangkat. Singoh beungoh beudôh cok Honda Nmax rhah beugleh. Rhah Honda beugleh sampoh boh kit beulagak. Alèh nyan cok buku BPKB langsung beurangkat. Iho ba bak dealer peubloe Honda. Beubeuhe peubloe Honda. Lheueh peubloe Honda, siap peubloe Honda. Meusi yum Honda baroekon 32, 31 kadang ka bloe. Uroe nyoe ka peubloe 28 laju. Seudangkan beurangkat umrah cit 25 kadang. Cok péng 25, hei awak nyang eu keudum uroe nyoe na, ya kan, bak travel-travel, padum beurangkat umrah, pulan 20 juta, nyan pat péng. Pajan ku beurangkat? Oh, buleuen 2 nyoe tabeurangkat, insya Allah nyan pat péng, siap. Jok ju péng 20 juta. Beudôh. Insya Allah. Watèe ka beurangkat keudeh, trok u Tanoh Suci, singoh tajak dikeue Ka'bah. Dikeue Ka'bah nyan na teumpat mustajabah doa. Ada multazam. Na bak pintoe Ka'bah, tameugantung bak pintoe Ka'bah, hinan talakèe, bak Allah talakèe. Alèh nyan tadong hinan bak makam Ibrahim, tadong taklik beuraya, tamupèp-pèp singoh. Man malèe teungku, ngon soe malèe? Ngon awak Arab, awak Arab han jih basa Aceh. Tamupèp-pèp, beuraya taklik teungku, tameungadu bak Allah, "Ya Allah, lôn ka trok keunoe, ya Allah. Dari Geudong Alu kujak keunoe i Bireuen, ya Allah. Nyoe lôn peugah bak Droeneuh, cukôp le kulingkeue-lingkeue, ya Allah. Nyang peurtama kulingkeue blang blah deh. Alèh nyan blah deh blang. Alèh nyan, ya Allah, dah kuiho blang bintang. Karab trok. Alèh nyan ka abéh kulingkeue, nyoe ka trok nyoe, ya Allah. Le kulingkeue tanoh anoe, tanoh mirah, nyoe ka trok Tanoh Suci, ya Allah. Ya Allah. Nyoe lôn peugah bak Droeneuh, ya Allah. Lôn kujak keunoe, ya Allah. Honda ka kupeubloe." Kenapa? Kenapa tameungadu bak Allah? "Honda ka kupeubloe, ya Allah. Neubayeue Honda lôn, ya Allah." Talakèe bayeue. Allah itu kaya. Hai, dalam saboh hadis kudusi, Allah neupeugah, "Di saat seorang hamba-Ku menadahkan dua tangan," watèe geutanyoe tabeuet jaroe tameungadu bak Allah, watèe takheun, "Ya Rabbi," Allah malèe keu geutanyoe. Malèe. Apa malu Allah? Allah malu kalau tidak memberikan. Hana geubi ata talakèe, Allah malèe geuh, nyan sifeuet Allah. Kon lagèe tanyoe teungku, tanyoe watèe hana tabi, hana malèe lé. Allah meunyoe hana geubi, lheueh talakèe ban takheun, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Allah." Nyan watèe taseubut nama Allah, hana geubi ata nyang talakèe nyan, Allah merasa malu. Nyoe basa tanyoe merasa minder Allah. Maka Allah geubi tanyoe. Talakèe bak Allah, "Ya Allah," tapeugah, "Honda lôn ka kupeubloe, neubayeue, ya Allah, neubayeue, ya Allah. Tapi lôn han kutueng lé Honda nyan. Ilôn neubayeue Honda Jazz, ya Allah, Honda Jazz." Bèk talakèe Honda that lom. Lakèe bak Allah. Insya Allah geubayeue lé Allah Taala. Ha, di Arab, di Mekah nyan Teungku, pura-pura biet-biet peulom biet. Biet-biet, pura-pura biet-biet. Jadi hana istilah pura-pura Teungku. Meusti na ureuëng kan, watée neudong lam Masjidil Haram, na ureuëng batuk. Kuk, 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 kuk. Neukheun dek batuk-batuk jak keunoe. Nyan hana peue neupreh Teungku, lheueh meulikot nyan ka batuk droe. Nyan pura-pura Teungku. Nya, tasigong gob, isigong tanyoe. Tatulông gob, itulông tanyoe. Lôn tuan pernah dalam Masjidil Haram ku. Lôn kalon aneuk awak bulek nyan, aneuk miet ubeut-ubeut nyan, aneuk awak bulek. Kok lagak-lagak ku. Kok putéh-putéh, ipakée ija ihram, aneuk miet ubeut. Iplueng-plueng roi, pakée ija ihram, ipi pinggang, meunok badan, cukup lagak. Kok tari-tari. Asai meureumpok aneuk miet awak bulek nyan bak idong tu, ikeue-keue mai kutarek bak idong. Kuamat lé bak idong, bak keue galak aku that siap. Lôn bloe makanan, asai lam meuseujid nyan lôn jok. Lôn jok. Nyan jan lôn jok ie, lôn bloe ie, ie lagée ie Milo, lôn jok jih, siap lôn jok. Nyan jan na yah-yah, kujok ju. Rupanya karena lôn jok keu aneuk awak bulek nyan, lheueh lôn jok nyan lôn teubiet luwa meuseujid. Na pernah seumayang suboh, lheueh seumayang suboh lôn teubiet, lôn jak duek di lôn, lôn jak duek ideh bak iki luwa meuseujid keu keudè di lôn. Teungoh lôn duek, ibeudoh awak bulek iduek sampéng lôn. Ubé raya ureuëng. Ipeutaba teuk makanan keu lôn. Ijok keu makanan keu lôn. Han lôn tueng, ipeutaba cok-cok. Lôn cok, lôn priek lagée seumacam martabak lôn paju. Ijok lom Teungku. Teuingat lôn la ilaha illallah, ka geubalah lé Allah. Kujok keu aneuk jih, yah ijok keu lôn. Rupanya hana istilah meu'en-meu'en di Arab nyan. Tahina gob jihina geutanyoe, tapeucalaka gob peucalaka. Apalagi nyang pura-pura biet-biet, peulom biet-biet, talakée bak Allah, klik lakée. Maka ho aneuk miet muda Geudong Alu, insya Allah mulai besok beuna niet lam até beurangkat u Tanoh Suci, boh jak haji atau umrah. Tapi nyang luar biasa, cit tabong laju haji lé, sabab tapreh haji uroe nyoe that-that. 20 thon payah tapreh, 20 thon, meunyoe umu keuh 30, umu 50 ka teumeung jak. Jadi uroe nyoe ju tabong, bék ka preh watée umu 70 singoh baru ka tabong. Umu 70 baru tabong haji, u preh 30 paih 100, hana ka teumeung lé umu 100 nyan. Habéh keuh. Kon lé u Tanoh Suci, nyan u Tanoh Mirah hai ka lé. Ngon ambulan payah iba geupulông. Meunyoe meunan beuna niet lam até, asai na niet, insya Allah ka, itu cinta kita kepada Rasulullah. Meunyoe meunan ci neukalon, ka, lôn peugah bunoe keulebihan Nabi Muhammad. Jadi Nabi Muhammad nyoe sangat mulia, Teungku. Ahli nyan puta lom keulebihan, kon hanya hari kelahirannya, trok bak nan Nabi. Nan Nabi nyoe mulia that. Ka. Jadi cinta tanyoe pada Nabi, tajak bak Nabi, nan Nabi tanyoe sangat mulia. Pakon? Nabi nyang pertama geuciptakan lé Allah peue Nabi, na teuingat na? Nabi Allah Adam. Nabi Adam number one bahasa awak nyoe, bahasa kamoe di Arab, nomor wahid. Nomor satu, Nabi Allah Adam manusia pertama geuciptakan lé Allah. Ci neudeungoe, neueu beuh, keulebihan Nabi Muhammad. Nyoe nyang teupeugah keulebihan Nabi Muhammad. Nabi Adam saja pernah berdoa dengan nama Nabi Muhammad. Watée lheueh neupeugah Nabi Allah Adam, neupeugah Siti Hawa, nyoe ka seuring neudeungoe ceurita nyoe kan? Geupeugah Adam dan Hawa geupasoe lam syurga, ada sebatang pohon kayu sibak bak kayée, Allah hana neubi pajoh boh kayée nyan, sehingga dinamakan pohon kayu itu oleh Iblis dengan khuldi, kekal. Jadi singkat cerita, Teungku, Nabi Adam irayu lé Iblih, irayu, irayu, irayu lé Iblih, iyue pajoh boh kayée nyan. Geupajoh lah lé Nabi Allah Adam. Di saat Nabi Allah Adam dan Siti Hawa mengkonsumsi makanan itu yang dilarang oleh Allah, meuteusut pakaian syurga. Teusut pakaian nyang na bak tuboh, teusut, teusut laju mandum. Kulah kama nyang na bak ulée, meunyoe bahasa tanyoe ureuëng Aceh, kulah kama geukheun. Meunyoe bahasa tanyoe uroe nyoe peue ta geukheun? Ata pusoe bak ulée, ya, lagée kupiah lah, nyoe bahasa tanyoe kan? Ya, teusut rot. Watée ka geupajoh boh khuldi, teusut pakaian. Hikmah nyang paleng rayeuk, Allah neupeugét donya, geupeugét donya. Watée neupeugét donya, Teungku, neucok Nabi Allah Adam, neupeutreun u donya ngon Siti Hawa. Nabi Adam, saboh riwayat neupeutreun di India, Siti Hawa di Jeddah. Maka geuboh nan Jeddah. Peue ta Jeddah? Sebenarnya bahasa Arab jiddatun, nenek perempuan. Bahasa kamoe Nek Neung. Daerah kamoe Nek Neung ikheun. Keunoe lom sang na nyang bahasa peue ikheun, mami. Ha. Meunyoe di Pidie mayeuk. Meunyoe i Bireuen inoe peue ta ikheun? Ha, odong-odong. Peurumoh Nek Gam odong-odong takheun. Ha? Ha, andai lôn deungoe peue ta? Oh, pokok jih nyan. Ka? Maka dinamakan Jeddah. Meunan geupeutreun u donya, Teungku, ci neudeungoe beuôk mi. Meunan geupeutreun Nabi Allah Adam. Iblih nyang rayu Adam nyan geupeutreun cit lé Allah. Lalu Iblih itu Allah turunkan. Meunan geupeutreun u donya Iblih, nan teuhôi jak Iblih? U laôt. Iblih meunan treun u donya, ijak u laôt. Geutanyong lé ureuëng, "Peubuet Iblih u laôt jak keumawe, Teungku?" Kon. Peubuet Iblih u laôt? Rupanya Iblih ijak u laôt jak peugah bak eungkôt. Eungkôt! Nabi Adam ka meuramah meunyoe basa tanyoe. Nabi Adam ka neupajoh larangan Allah. Nabi Adam ka geumurkai lé Allah. Nabi Adam ka geupeutreun keunoe donya. Jak peugah bak eungkôt. Ban jideungoe lé eungkôt, eungkôt galak eungkôt. Jak raca jak peugah eungkôt. Ipeugah lé bak eungkôt jih, ipeugah lé bak eungkôt jih. Ka meupeugah-peugah laju. Allah neukalon, oh, meunoe eungkôt. Maka neucok eungkôt lé Allah, neutarek lidah. Maka binatang yang tidak punya lidah, nyang keu eungkôt. Ci neueu binatang laén mandum na lidah, uleue meucabeueng lidah, leumo ubé silop swallow lidah. Keubeue hana peue tanyong lé raya jih lom. Ubé pukul lolo. Beu raya lidah, mie na lidah, mandum na lidah. Nyang hana lidah, nyang keujeuet eungkôt hana lidah. Singoh beungoh neupreh ureuëng lewat, ureuëng lewoe dari ujong blang ipuwoe rageueng eungkôt. Neuseutôp, neukheun bak ureuëng meukat eungkôt, "Oh, kabi eungkôt nyang na lidah." Geutôp lé ureuëng meukat, "Lidah kèe jeuet." Geupinah lidah lé Allah. Meusi ragu neuh ata lôn peugah, lôn peugah nan kitab. Neueu lam kitab Mukasyafatul Qulub. Geupinah lidah lé Allah. Pakon galak that peugah-peugah keu gob. Maka ureuëng nyang galak peugah-peugah keusalahan ureuëng laén, galak peugah-peugah, meunyoe basa tanyoe peue kheun, gosip ikheun. Gosip, peugah mupat, ureuëng nyan singoh di akhirat geucabot lidah lé Allah. Di akhirat, di dunia geupeukreuh lidah, lidah tanpa tulang, lidah tidak bertulang, tapi bisa geupeukreuh Tuhan. Pajan geupeukreuh? Watée peubuet watée manoe ka? Watée maté. Watée maté geupeukreuh lidah. Peudôh sidroe ureuëng jak peuratéb, atawa adakala Teungku Imum manggeue ka sakratul maut jak peuratéb, "La ilaha illallah." Teuhah babah teusét lidah iteubiet su. Ah. Geutôp Teungku Imum peue, ah, ma ka. La ilaha illallah. Tidak lagi sét. Ah. Teungku Imum, ah, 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 ma. Kem karak keuneuk jak u blang, maté jadeh ma. Nyoe jadeh buat pengumuman. Sebab meunoe, di saát tanyoe tamupat, di saát tanyoe takheun-kheun keu gob, pakon, peue ata salah ureuëng nyan teupeue? Karena ureuëng nyan brok padé, brok akai, brok até. Brok até. Watée tanyoe brok até, Teungku, rupanya até tanyoe brok, kreueh até. Di saát kreueh até, efeknya naik ke lidah. Apa urusan lidah dengan hati? Iban manusia ikrar dengan lidah, baca dengan lidah, tasdik dengan la ilaha illallah. Lidah, dalam até, la ma'bud bihaq illallah. Tidak ada Tuhan kecuali Allah. Tapi di saát até nyoe ka brok, geupeukreueh lidah lé Allah. Maka hati-hati. Leubeh-leubeh uroe nyoe dunia nyoe, dunia tanyoe, itu nyang udeb ka lam dua boh dunia nyoe. Dunia maya saboh ngon dunia nyata. Hati-hati. Anda yang memiliki Facebook, anda yang memiliki YouTube, nyan neueu teuk, maka lôn peugah bunoe pakon dakwah-dakwah sampai han lôn bi peuék bak Facebook. Bék jeuet keu desya droeneuh. Sebab uroe nyoe teu-eu leueng macam i komen tu. Macam i komen. Watée i-eu sa ban lôn peugah lagée nyoe lôn peugah droeneuh neukhém. Padahai lôn tujuan gét. Nyan puta i komen nyan deungoe peue? Teungku nyang gadôh peugah lawak. Malah ituléh inan. Aneuk teungku nyan asai ka na meurumpok amplop 1 juta. Ha, asai ka na 1 juta ka jeuet buka-buka lawak keudroe. Ipike 1 juta jok lawak geudong lu padahai leubeh. Kan brok sangka jih, brok zan jih. Keu soe brok zan keu awak geudong lu. Ya kan? Ha, tuléh di angka-angka. Ituléh ngon kon. Dan di ureuëng nyang peuék nyoe, hana peugah sapeue, ka ituléh ka keu, kan geulong ikheun keu nunggu akhé. Nyang peuék droeneuh, nyang mita péng droeneuh, nyang brok ka nan lôn. Droeneuh watée meuteumeung péng sagat bak YouTube nyan baru ata droeneuh, watée ikheun keu kée droeneuh han sapeue. Maka nyoe lôn peugah nyoe. Ipeugah TikTok ni, itu peugah TikTok uroe nyoe ipasoe su teungku, ipasoe su Abdul Somad, ipeugah, itu mengejek agama. Ejek agama nyan. Mereka sedang melecehkan agama. Droeneuh ban TikTok nyan neubagi-bagi, neubagi-bagi, bagi-bagi, padahal sedang melecehkan, droeneuh pih ikot lam kawan. Maka upat nyang luar biasa, upat melalui media sosial. Tuléh bak Facebook, jameun hana le geumupat, geuduek dua geusidang mita gutée. Inong pak geuchik kan? Geutuléh lé. Tapi urusan dua tu. Tapi mupat melalui media sosial mendunia, bak soe neulakée meu'ah droeneuh. Meusi neupat lôn bak soe neulakée meu'ah. Ban saboh donya uroe nyoe jeuet neulakée meu'ah bak lôn, igob pih ka iupat-upat, jikirém-kirém ban saboh nyan, meukirém-kirém trok u Malaysia, trok ban saboh nyan jikirém-kirém, ata nyang iupat nan droeneuh teunang-teunang mantong. Nyoe kan musti keu lôn mantong lôn peugah ubena teungku-teungku laén lagée nyan. Nah, bék hanya tu watée neubela-neubela lôn mantong teungku laén, ci bela ureuëng-ureuëng. Nyan baru. Bukan hanya share dakwah nyan, bék pike, mari kita share dakwah. Share dakwah kon meunan. Sang nyoe bak lôn kon meunan share dakwah. Kiban cit, neuduek neudeungoe lagée malam nyoe, neuamalkan, neusampaikan keu sidroe ureuëng. Neusiap, neupeugah bak ureuëng nyoe teupeugah teungku. Alheuh nyan neupeubuet nyan nyang mantap share dakwah. Itu dakwah. Tapi peuék bak YouTube kon mita péng. Mita péng. Share dakwah teungku bék dak lagi dakwah. Mita péng. Mita péng. Meusi teukeudi hana itamong péng rugoe, meusi teukeudi lheueh neupeuék bak YouTube, na péng droeneuh bak rekening neukeubah 50 juta, ikoh péng droeneuh nyang na bak rekening siap gara-gara neupeuék YouTube ipeugah bayar, bayar ipeugah lewat YouTube neutem droeneuh. Ha, berarti kon share dakwah droeneuh, share péng cit. Nyang gura watée droeneuh mita péng jeuet, watée teungku mita péng dah, peuék teungku, teungku mita péng, jih mita péng jeuet, ih teungku han jeuet mai. Ka jeulaih? Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, hati-hati pakon droeneuh nyang brok até, brok zan nyoe geupeumaté singoh lé Allah, geupeukreueh lidah. Rupanya inilah iblis pertama. Maka Nabi Allah meunan geutreun Nabi Allah Adam turun ke dunia, pertama yang dilakukan oleh Nabi Allah Adam, neuklik teungku. Neuklik Nabi Adam, neuklik sabe-sabe meunangis, uroe malam neuklik. Dalam riwayat na mengatakan hampir 300 tahun lamanya Nabi Allah Adam neuklik. Watée neuklik ie Nabi Adam ku ie mata Nabi Adam ro, ie mata Nabi Adam ilée, ie mata Nabi Adam ka jeuet lagée krueng ie mata Nabi Adam. Akhirnya tumbuhlah dua jenis pohon kayu, dua macam bak kayée timoh bak ie mata Nabi Adam. Yang pertama bungong lawang. Bungong lawang. Yang kedua kulit pohon kayu manis, kulit manéh kan ya? Kulit manéh ngon bungong lawang jeuet bak ie mata Nabi Adam. Nyang keujeuet dua macam nyan lam kuah tatiek. Kuah nyan ie. Karena dasar jeuet bak ie maka tiek lam ie. Makan ie mata teungku. Ah, na musti beu ie mata, meunyoe peureulée neuneuk kalon ie mata, neucok kulit manéh, neulambong lam kuah beuteuga, beuipo kuah lam mata, teubiet lom ie mata. Hana peue neuk tanyong, galom tanyong ka kutoh lom. Nabi Adam neuklik sabe-sabe. Ibeudôh binatang teungku jak jieb ie mata Nabi Adam. Rupanya ka jeuet binatang. Watée jieb ipeugah haba binatang. Hai, mangat that ie nyoe, mamèh that. Geudeungoe lé Nabi Adam. Nabi Adam tahu bahasa binatang. Watée neudeungoe lé Nabi Adam, oh, ka ie jép lôn, ha? Geulapor lé Nabi Adam. Ho geulapor? Bak Allah lom. Ya Allah, ada apa Adam? Binatang nyoe ka jép-jép lôn, ya Allah. Peue takheun? Ipeugah ie mata lôn mangat that. Geujaweueb lé Allah Taala, oh, kon ie jép nyan beutôi Adam. Leubeh nikmat, leubeh lezat di sisiku, kata Allah, daripada di mulut mereka. Leubeh mangat bak Allah. Maka ie nyang leubeh lezat di sisi Allah, air mata, ie mata ureuëng nyang klik teuingat keu desya. Ya, ie mata ureuëng klik teuingat keu desya, tapi payah nyan. Payah. Ci neuwoe rumoh teuk, ka teungoh malam neupeuleueh lampu, neuduek lam seupôt meu-15 menit, cuba neuingat keu desya beuteubiet ie mata. Meunyoe reutak tanyoe Teungku taingat keu desya kan teuklik dikhem. Nanti taduek ngon peurumoh di samping taingat. Geutanyong peurumoh, pakon dikhem nyoe, pakon na dikhem, gimana dikhem, watèe meucewek dua tu nyang kuba plueng gata rit lam blang. Duda geukhem peurumoh, geutanyong, "Mampu takhem gata?" Nyang keu watèe rit lam blang nyan, ilôn ka laék keubeur bah. Payah beutingat keu desya, beuteuklik. Coba tes. Payah. Meukiban cara Teungku? Ijih meunoe udeb nyoe ngon tapancéng jih. Tapancéng, beuna tapancéng. Kiban cara tapancéng? Meusti tanyoe tamong ié lam punyueng, nyan bèk neuculok obeng hai teubiet ié. Tacok ié laén, tapasoe, takhok-khok, iteubiet ié dalam, pancéng. Maka uroe nyoe trok bak ibi péng keu masyarakat payah pancéng. Na bantuan keu meuseujid 100 juta tajak lé keudeh, siap, takirém péng tanyoe lé 25 juta. Barô iteubiet nyang 75 likot. Ha, ituléh 100 cit, tapi 25 kali cok ata tanyoe. Ikei pengalaman that kan. Mai droeneuh awak lakèe-lakèe péng bak peumeurintah, kukon lôn panitia meuseujid gampông lôn, Pak Teungku Imum nyoe. Bit raya meuseujid lôn peugah gampông lôn. Jadi teuibi-bi péng nyang ka lagèe nyan. Dah yue jak lé tanyoe Banda Aceh, trok lé keudeh gaba nyan pulan. Jok lé 2,5 juta pulan ini tu baru teubiet péng. Nya meunan-meunan. Buka hadirin yang berbahagia. Rupanya ie mata tanyoe payah tapancéng. Taduek teungoh malam cit taingat keu desya tanyoe. Di saat hai tem teuklik Teungku, tapancéng, tapeugah-peugah ju. Oh, hai tem cit. Hai tem cit taingat yang pernah menyakitkan kita. Kena utang tanyoe hana ibayeue jameun. Bapu keu iba plueng utang kèe. Hana cit, Teungku hai tem teuklik, taingat lom pernah kejadian ipeumalèe lé gob. Hai tem Teungku. Taingat pernah diputuskan begitu saja. Sedang senang-senangnya, sedang asyik-asyiknya ditinggal di tengah jalan. Dia rela menggandeng yang lain. Ya, kai teubiet. Kai teubiet, watèe kai teubiet, beutinggai dosa. Ka tinggai keu dosa, teubiet keudroe. Pancéng. Ka? Nabi Allah Adam, bèk uteue, bèk uteue. Pak Keuchik, poh peue geuyue piôh? Ya, mubuet keudroe nyoe Pak Keuchik. Bukan. Alah peue kamoe? Lôn ngon Pak Keuchik ka lagèe aduen droe lôn, maka lôn jok mayang nyoe. Watèe geudong foto ngon lôn, lôn teubayang, sang nyoe si keumbue dua mai kamoe. Ma lôn jok peugah bunoe, ma lôn jok peugah. Rahi pi dua mai kamoe. Ya. Nampak? Alah gamba lôn blah deh Teungku Imum pai peugah. Dan ipeuduek lôn Pak Keuchik, pikir si adék abang kamoe dua. Man lôn bak hana göt teuha bah ibu. Ha, keu iban lôn. Ka. Ho ka trok cerita. Teuka peugah teungoh peugah lucu lom kon. Nabi Allah Adam ka neuklik sabe-sabe Teungku. Nyan maka ie mata ureueng nyang klik teuingat keu dosa luar biasa. Maka teuingat Nabi Adam, ka meureutôh-reutôh thon bak neuklik. Oh, peue taklik bak-bak thot keudeh. Meutingat keu Siti Hawa, baru tingat keu Siti Hawa. Oh, ka Siti Hawa, umat. Meunyoe meunan nyoe payah hati-hati teuh. Beurangkatlah Nabi Allah Adam, baru neubeuet tapak Nabi Adam neujak. Man peue su Teungku, su tapak Nabi Adam. Ma raya that su ka Teungku, Nabi Adam raya, teuntèe tapak raya. Meunyoe tapak raya, teuntèe su raya. Hana mungken ubeuet su tapak. Deungoe geujak. Ho geujak? Menuju ke barat. U barat keuh. Menurut informasi, tanyoe ka lewat Jeunieb. Meunan lah kira-kira. Neujak sabe-sabe Nabi Allah Adam. Akhirnya, Bak neujak-jak cukup treb ka bak neujak lam uroe tarek. Hana timoh meusineuk naleueng, hana sibak bak kayée. Tidak ada tempat berlindung. Meukeudée tan sapeue hana lam uroe tarek, masya Allah. Neujak sabe-sabe Nabi Allah Adam, sampailah beliau di kota Mekah. Watée trok u kota Mekah, neukalon saboh bukét nyang raya teungku. Neukalon bukét nyan, teuingat Nabi Adam, bah tatrek ék ateueh bukét nyoe basa tanyoe. Meunyoe tadong di ateueh bukét, mudah takalon ureuëng di miyueb. Geuék lah Nabi Allah Adam ateueh bukét, sampai di ateueh bukét nyan neumeudoa lah Nabi Allah Adam, meunyoe basa tanyoe meunoe neumeudoa, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neupeurumpok lôn ngon dara barô, neupeurumpok lôn ngon jodoh lôn, ya Allah, yang sudah lama terpisah kami dari syurga. Keu treb ka hana meurumpok, ya Allah, neubi beumeurumpok keulai." Ternyata nampaklah Siti Hawa teungoh neujak-jak sideh. Nyan keuh maka bak neudong nyan, bukét nyang neudong nyan geuboh nan Jabal Rahmah. Peue ta Jabal Rahmah? Jabal artinya bukit, Rahmah artinya kasih sayang, bukit kasih sayang. Maka meunyoe na neujak haji atau umrah, eunteuk iba droeneuh bak bukét nyan, bak bukét Jabal Rahmah. Di ateueh bukét nyan na tugu saboh teungku, tugu raya. Ituléh nyan bak ituléh watée taék, lôn tuan uroe jih 2014 roh salah ék teungku. Salah ék artinya meunoe, dudoe watée lôn 2016 lôn jak umrah, barô lôn urak keu na reunyeun ipeugét lagak keudeh seumén. Ih, lôn uroe jih watée lôn jak phon, roh rak likot mungken lôn ék. Ka keuh payah ék rak aneuk batée-batée nyan, lôn kalon na pamflet, ituléh peudong pamflet ubeut, tulisannya leubeh kureueng bahasa tanyoe, "Jangan corat-coret." Hai bi cici-cici teungku. Pakon ituléh meunan lôn pike, ban lôn ék u ateueh, rupanya na ureuëng ipeusiwa spidol. Spidol ngon tuléh nyan ipeusewa teungku. Kan awak Arab, awak-awak Pakistan, awak India, ijok spidol nyan. Inyoe tacok aju, meutuléh teuk, tuléh-tuléh. Dudoe meulakée teuk péng teungku, kok jai-jai lakée péng. Meunyoe ngon basa tanyoe ka 300 ribée lakée péng. Siat tapakée spidol jih, han tabayeue ikai meulhö teungku. Nyan gara-gara tacok nyan, tanyoe bagah that nyan, sakai jok cok aju, tuléh ju. Peue ta nyang geutuléh lé ureuëng bak tugu nyan, padahai ituléh jangan corat-coret, tapi ka peunoh geucoret. Peue ta geutuléh, nyang agam tuléh nan ureuëng inong, nyang inong tuléh nan ureuëng agam, tuléh nan jodoh. Awak Arab bahasa Arab, awak macam-macam lah tuléh nan bahasa. Ilôn tuan balong eu teungku hana pat tuléh lé. Dan han lôn jeuet tuléh ateueh nan gob. Sabab pakon? Ban tatuléh ka i gob ka lheueh tuléh nan jodoh. Inan kutuléh ilôn teuk, meukeunong teuk jodoh gob keu lôn, kan gabuk lôn ngon gob. Kadang paih sinong nyan ka ngon lôn jodoh. Ka hai jam pakai nyan ku. Ha, ni je. Padahai nyang geuyue kan geuyue tuléh, peue cit geuyue meudoa. Maka ureuëng lheueh tuléh-tuléh nyan duek lam lungkiek ngon batée lôn kalon duek meunan meudoa. Nyan nyang agam-agam nyoe ku lakée meu'ah, sinan aneuk miet muda nyoe, reutak nyoe, nyang jomblo-jomblo lah. Nyan ka lheueh lôn prediksi doa meunoe nyoe. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah. Ya, nyang muda-muda. Meunyoe nyang gadih-gadih, kalau nyan tah gadih, tapan mandum gadih. Hana tu'oh lawét nyoe nyang ka lhée boh aneuk pih meuhi gadih ka nyang gadih nyang kana. Bulée mata nyoe, bulée keunéng, kubé nyang aki raya. Bibi mirah geude beudak lhée lapéh, maka gadih ka nyang gadih nyang awak. Nyang gadih-gadih bunoe meudoa nyoe. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Neubi keu linto keu lôn nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh. Al-Fatihah. Nyang gadih-gadih. Nyang ka na peurumoh, nyang ka tuha-tuha. Lagée nyang duek, keudeh, keudeh, keudeh. Ya kan? Nyang ka na peurumoh-peurumoh, ka na cuco-cuco, trok nan meudoa cit. Lakée cit, mampu lakée nungku, lakée jodoh cit. Makanan nungku, lakée tamah. Nyang ngon peurumoh dua geuh. Geukheun bak peurumoh nyoe takheun amin beuraya. Amin beuraya, doa beu baca. Doa lakoe keu peurumoh likot. Lam até meudoa bèk deungoe. Ya Ilahi, maraya that keu Teungku. Kon maksud jih meunyoe hana lôn peugah nyoe hana deungoe sabab karena ramé ureueng. Pokok jih nyoe lam até meunoe. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk. Saboh teuk. Saboh kana likot. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Peurumoh awai ya Allah, ureueng geudong alu, meusen tahan that, tapi bodi ancô that. Di peurumoh likot han deuh geudeungoe geuseuôt, "Amin." Han deuh geudeungoe. Meunyoe deuh geudeungoe Teungku, geubeuet batèe raya bak ulèe lakoe, geupèh ma nyang kon-kon meudoa. Jak woe geudong alu deh bèk inoe meudoa kon-kon. Ternyata di peurumoh likot na doa khusus. Hana geuteupeue cit lakoe lam até. "Ya Allah, neubi lakoe lôn bèk meukawen laén." Geu-eu lé malaikat, saboh lakèe tamah, saboh peugah bèk lé. Nyang beutôi teuh dua. Wantok ulèe bandua keuh teubiasa. Ka, hana deungoe lé tangan. Tawoe ya. Ka, biôh teuh, biôh teuh. Hana panyang lé, peue panyang-panyang dah. Rupanya Teungku, lheueh neumeudoa meunan lé Nabi Adam, "Ya Allah, beumeureumpok jodoh," deuh neukalon Siti Hawa. Turunlah Nabi Allah Adam, neutreun jak meureumpok ngon Siti Hawa. Watèe meureumpok ngon Siti Hawa, geuboh nan bak teumpat meureumpok nyan Padang Arafah. Apa arti Arafah? Kenal mengenal, meuturi keulayi Adam ngon, ya, beutingat dakwah. Jadi, bèk teupeugah di dakwah hana masa, dakwah gadoh lucu, droeneuh bangai. Ka, ya, ngat neuteupat dasar, pakon taboh nan Jabal Rahmah, pakon Padang Arafah, ya kan? Maka ka dakwah nyan, ya, nyang ileumèe nyan. Ka, rupanya meunan meureumpok Nabi Adam ngon Siti Hawa, iteubiet su lam babah bandua. Peue ta iteubiet su Teungku, neulakèe amphon bak Allah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Na meuhi beudôh bulèe na. Kadang meubulèe dan bri beudôh. Pae dah meutulông ka tiep-tiep malam. Rabbana zalamna, wahai Tuhan kamoe. Zalamna, kamoe ka muzalém droe-Mu, ya Allah. Wa illam taghfir lana, meunyoe hana neupeuamphon kamoe, ya Allah, lanakunanna minal khasirin, sungguh kami ini orang yang rugi, ya Allah. Nyan Nabi Adam. Nyang keu nyan nyang hana pre-pre bak babah Nabi Adam. Rabbana zalamna, Rabbana zalamna. Kamoe ka muzalém droe-Mu, ya Allah. Ternyata orang-orang yang pintar, ureueng-ureueng rayeuk jameun Teungku, merasa diri bersalah walau tidak punya salah. Nabi Adam kon salah Teungku nyan. Pane na salah Nabi Adam? Nabi pane salah kan? Ha, meuhi salah kan? Tapi hakikat bak Allah ka hana salah nyan kan? Ha, neukalon hikmah na donya gara-gara geupajoh boh khuldi. Tapi neupeugah, "Ya Allah, Rabbana zalamna." Kamoe ka muzalém droe-Mu, ya Allah. Nabi Yunus watèe iuet lé eungkôt, lam pruet eungkôt, peue ta neupeugah lé Nabi Yunus, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Tidak ada Tuhan kecuali Engkau, ya Allah. Inni kuntu minadh dhalimin. Aku ini termasuk orang yang zalim, ya Allah. Nabi Yunus pih peugah droe zalim, Nabi Adam pih peugah droe zalim. Nabi Muhammad hana dosa, tapi istighfar Nabi Muhammad hana tandingan. Tiep-tiep malam, "Astagfirullahalazim, astagfirullah." Lakèe amphon, padahai cit hana dosa. Ha, lé ureueng nyan. Nyan nyang beutôi ureueng. Ureueng hana dosa peugah droe meudosa, ureueng hana salah peugah droe salah. Tapi uroe nyoe nyang aneh bak tanyoe, tanyoe cukôp le salah, peugah gob salah. Nyan luar biasa. Ya kan? Tapi nabi-nabi peugah droe salah. Maka di saat geutanyoe tapeugah gob salah, nyoe keuh nyang jeuet keu masalah. Andai kata ureueng geupeugah droe salah, nunggu hana geubuet rumoh tangga tanyoe meusi tatem peugah droe salah, hana geubuet rumoh tangga. Sidroe ureueng agam geuwoe teungoh malam. Ka poh 10 malam geuwoe ngon Honda. Keubeutulan Honda nyan Bruk i Honda, mesin Sinso pakai. Ban troh rumoh, tidin. Tidin. Geubeudôh peurumoh geuplueng jak buka pintoe. Geubuka pintoe, meunan geubuka pintoe, sab geuteugom bak jaroe lakoe, geucom bak jaroe lakoe. Geukheun bak lakoe, "Bang, neujieb ié, Bang." "Peue ié neujieb?" Geusui lakoe, "Dumpeue jeuet." "Kan bèk dumpeue jeuet nyang hawa droeneuh. Teh tarék dik." Peurumoh agak memang hana, hai hana, pi kheun gagap medsos lah itu namanya. Hana muphom, tinggai geujak aju keudeh u dapu. Teh tarék, kiban teh tarék. Hai geupike geupeugah aju teh, geupasoe lam cirik, geuboh talom, geuhu. Geutanyoe lakoe puta ka peugah. Teh tarék. Hana gadôh-gadôh lé bangai. Sehingga geuboh ju ié geuduek, teungoh lakoe jieb ié, meugeuklik teuk peurumoh. Geutanyong lakoe pakon. Pakon, sakét ulèe keuh nyan? Kon. Pusing? Sakét pruet? Kon. Keucit ma ka maté. Kon, na bèk neupeugah nyan. Ma pakon ka klik? Bang, neupeumeu'ah dosa lôn, Bang. Neupeumeu'ah lôn, Bang. Pakon, Bang? Lôn seulingkuh. Geutanyong lakoe, pat meuturi ngon si agam nyan? Bak Facebook. Ka trép? 4 buleuen ka. Hai kuteun abang di inbox teungoh malam. Ikheun sayang, hai kuteun lôn. Neupeumeu'ah lôn, Bang. Neupeumeu'ah lôn, Bang. Beugeuklik di lakoe keuh. Raya lakoe geuklik ngon peurumoh. Di lakoe cit model haba jua. Oh. Geutanyong lé peurumoh, "Ma keupeue neuklik droeneuh?" "Pakon droeneuh?" "Ilôn pih ka meu'ah dosa cit, ka peumeu'ah lôn." "Ma pakon droeneuh?" "Saban ngon kah." Tanyong lé peurumoh, "Ma droeneuh pat meuturi?" "Bak WA." Kupike cit. Tiep malam WA aku. Geutanyong lé peurumoh, "Ma droeneuh ka trép?" "Ka padum 4 buleuen." "Ilôn nam ka." Ka peumeu'ah lôn. Oh, geukheun lé peurumoh, "Lôn ka neupeumeu'ah, nyang keu kah ka peumeu'ah lôn?" "Ah, ka, nyang keu ilôn pih ka peumeu'ah." "Meunyoe meunan, Bang, kiban cara, Bang, nyoe dak jeuet tanyoe ka sama-sama tapeumeu'ah, kiban cara, bèk." Nyan cit gara-gara HP paléh nyan. Ma kiban cara, tacok HP nyan tapéh keudeh. Cok paléh, puam, puam, puam. HP paléh nyoe tukang peuhanco rumoh tangga kamoe. Geutanyong peurumoh, "Man watèe peureulèe telepon droeneuh, tabloe HP tet-tet mantong." Aman. Pakon bandua merasa diri nyang jeuet keu karu rumoh tangga kan meunoe lakoe han geupeugah salah peurumoh, di peurumoh peugah salah lakoe. Geutunyok lam mata lé peurumoh, "Cit tok salah kah." Beutôi peurumoh, "Meunan salah-salah lôn, droeneuh salah. Mangat salah. Salah droeneuh, salah kah, salah droeneuh, salah kah, salah droeneuh." Ka karu lam rumoh. Geukheun lé lakoe, "Kujak tajak bak Pak Geuchik." Poh 3 malam rumoh Pak Geuchik. I Pak Geuchik teungoh na keugiatan. Neudeungoe ilèe babeh. Ya, ni Pak Geuchik, buta brok ban masyarakat lôn. Maksud lôn Pak Geuchik teungoh tekan-tekan KTP. Tak keunong até meunyoe rot keu Geuchik. Ka poh 3 malam peudamé ureueng lé Pak Geuchik. Watèe karu poh 3 malam jak bak Pak Geuchik. Watèe mangat na jak bak Pak Geuchik? Watèe seunang na jak Pak Geuchik, panen udeueng cukôp jai na jak Pak Geuchik, Pak Geuchik, terima kasih. Ka lheueh neubantu kamoe uroe jih Pak Geuchik, nyoe udeueng 2 kilo keu droeneuh Pak Geuchik. Ureueng pula boh timon Taiwan, nyoe Teungku Imum boh timon Taiwan keu droeneuh, nyoe padé dum Pak Geuchik dua boh umpang, nyoe breueh leukat keu droeneuh Teungku Imum. Nah, hana. Tapi watèe karu poh 3 malam peugah Teungku Imum. Poh 3 malam jak bak rumoh Pak Geuchik. Troh keunan meudawa keu Geuchik. Meupula-pula minggu geutanyong Geuchik, "Puta lé, peue puta Pak Geuchik?" "Cit inong hanjeuet meupakai." Geutanyong lé peurumoh, "Oh, bak peugah hanjeuet pakai lôn nyang tujoh boh aneuk miet bak lôn jak keuneuk pakai." Ni Pak Geuchik, meutanggui hanjeuet, meukeubijèh hanjeuet takeubah. Geutanyong lé peurumoh, "Bak peugah hanjeuet keubijèh, bijèh-bijèh nyang ka lahé, bak kèe bandum." Dudoe keu lakoe, sitok salah jih. Geutanyong peurumoh, "Bèk na peusalah lôn, ikeu Pak Geuchik salah droeneuh, salah kah, salah droeneuh, salah kah." Pak Geuchik ka geudong. Dudoe jiteubiet su bak lakoe, "Salah droeneuh Pak Geuchik." Akan lé ma Geuchik. Beutôi lé Geuchik, kèe meusikrek kalau kupeugah bak kata lakèe. Jadi meunoe mantong solusi. Kiban Pak Geuchik, awak kah dua bèk taba bak KUA, bèk taba bak Kapolsek. Man kiban, tamita GLM lam punggong taculok bandua. Talét ma keu poh 3 malam kamoe paké. Tintop keu lam mon. Gawoe lé kuprom keuluwa. Malam nyan seuleusai masalah. Nyang meunan Pak Geuchik cara seuleusaikan masalah. Poh 3 malam jak peugah teuh, jak peudamé jih paké keu lam mon talakèe tiek. Talét ma keujak. Teuh ka meukawen meugeusik han ka undang. Teuh ka meupaké ka undang jih poh 3 malam. Bukai dah ho ka trok cerita. Ka silap gob-gob gara-gara nyan. Teungoh tacerita keu Nabi Adam, ho laén iplueng. Ka ho ka trok cerita. Nabi Adam. Rabbana zalamna, Rabbana zalamna, ka meuthon-thon lom hinan. Ternyata doa Nabi Adam bainas samawati wal ard, di antara langit ngon bumoe meugantueng doa. Pajan barô geutueng doa, geusangkot doa bak Nabi Muhammad. Geutamah di doa bak saboh watèe Nabi Adam. Faghfir lana ya Allah bi barakati Muhammadin. Neupeuamphon kamoe ya Allah ngon beureukat Muhammad. Bruh ié doa u langét. Nyang keujeuet bak doa beuna seulaweuet. Penutup doa beuna, maka ureueng meudoa watèe ka abéh, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar." Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin. Ya, nyan ngon ié doa u langét, ngon tulak doa seulaweuet. Rupanya dikala, "Faghfir lana ya Allah, neupeuamphon dosa kamoe, bi barakati Muhammadin," dengan berkat Muhammad. Padahai Nabi Muhammad golom na, tapi barô na nan sagai. Ka nan, ngon nan Nabi nyang keujeuet maka lôn peugah bunoe Nabi Muhammad trok bak nan mulia, silop-silop mulia, dumpeue mulia. Watèe meuceukat, "Faghfir lana bi barakati Muhammadin," neupeuamphon kamoe ngon dosa, ngon wak Muhammad. Geutanyong lé Allah Taala, nyan baru geutanyong lé Allah. "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Adam, pat katuri Muhammad golom kupeugöt? Ya, geutanyong lé Allah. Sabab golom kupeugöt. Pat katuri Muhammad golom kupeugöt? Geujaweueb lé Nabi Adam, "Lamma khalaqtani ya Rabbi." Watèe neupeugöt lôn ya Allah. "Fayanfukhu min ruhi." Watèe neupruh roh lam tuboh lôn, geupasoe roh lé Allah lam tuboh Nabi Adam. Dari ujong gaki roh iék bak lipat teuôt ipiôh, dari lipat teuôt iék bak pusat ipiôh, dari pusat iék bak dada ipiôh, dari dada syak trok bak reukueng. Watèe trok bak reukueng, wa rafa'a ra'si, geubeuet ulèe Nabi Adam. Ka trok nyawöng bak reukueng, blak geubeuet ulèe. Ra'aitu fi qawaidil arsy, lôn kalon bak tiang aras, ya Allah. Ya, geukalon bak tiang, na teumpat tiang aras. Ka hék dalam doa tapeugah. Ka lheueh peugah bunoe tiang aras i langét nyang keutujoh bak geugilhôi Nabi ngon silop keunan. Ya. Ra'aitu fi qawaidil arsy. Aku lihat pada tiang aras, maktuban, meutuléh bak sagoe-sagoe tiang aras. Apa tulisannya? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Itu tulisannya. La ilaha illallah, tidak ada Tuhan kecuali Allah. Muhammadur Rasulullah, Muhammad itu utusan Allah. Alimtu, ya Allah, aku tahu, kheun Nabi Adam. Karena setelah namamu ada nama Muhammad. Lheueh imiyueb nan droeneuh nan Muhammad. Kalau bukan Muhammad itu makhluk yang istimewa, saya tidak tahu, ya Allah, peue ta Muhammad nyan. Pokok jih Muhammad nyan satu-satu makhluk istimewa. Karena setelah namamu ada nama Muhammad, ampunkan diri kami, ya Allah. Ampun